Ulloq imaqaqisoq kunngimillu tikeraartoqarneq nuanneqisoq ingerlaqqippoq. Ullaaq manna Nuup saavani Kong Frederimmit nulianit Dronning Marymit marluliaataanillu Minik Ivalummillu tikittoornerput aallakaatipparput. Maannali nerersuarnissamut ingerlaqqissaagut. Amerlasuujusugut qilanaarisimassajunnarsivarput arnat atisaat takunissaat. Kjolit, nutsat, taskit, skuut allallu maanngaanniit oqaluuserissavagut. Aallakaatitsinitsinni ilanngutassianik Katuallu silataaniit takusaqassaagut pisarneq malillugulu maani oqallisissalluta. Aallakaatitsinerup naalernerani takusaqarfigissavarput Naalakkersuisup siulittaasuata Múte Bourup Egedep kiisalu Kong Frederiup oqalugiarnerat. Akunnernik pingasut missaannik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Unnuup ingerlanissaa ima oqaluttuarisinnaavara. Nalunaaqutaq 17.20, tassa minutsit 18-it missaat qaangiuppata pisortatigoortumik nerersuarnissamut qaaqqusat 200 missaanniittut isaallutik aallartissapput. Taava isaaneq minutsinik 25-nik sivisussuseqassaaq, isaanerlu naallugu Katuap silataaniit aallakaatitsissalluta. Pilersaarutit malillugit nalunaaqutaq 18.30 Kong Frederik nulialu Dronning Mary Katuamut isissapput. Oqalugiarnissaq aamma puigussanngilarput. Oqalugiarnissaq pilersaarutit malillugit 19.55 aallartissapput, taannalu aamma takusaqarfigissavarput. Erseqqissaassutigissavavut Katuami immiusseqqusaanngilagut, tassa imaappoq kunngip kinaagaluarnersorlu qitinnera takusinnaanngilarput, taamatullu aamma nipilersortut takusinnaanngilagut. Katuami takutissinnaasarput kisimi tassaavoq Naalakkersuisut siulittaasuata kiisalu kunngip oqalugiarneri. Unnup pinissaa taama oqaluttuarilaarpara, oqaatigereerparalu Katuap silataaniit aamma takusaqassaagut. Siullermik Laila Friis Seiling, massakkut Katuap silataani susoqarpa? Tassa massakkut Katuap silataaniippugut, seqinnerpoq aammalu inuppassuit massakkut takkussuutilereernikuupput, meeqqat inersimasut utoqqasaallu, utoqqaallu. Tassa journalistit aggikaanikuupput aamma tassa inuit maani takusinnaavagut nuannisarlutik utaqqerrattut. Kiappoq, seqinnerpoq, ippernaqanngilaq, anorsaalaarami, tassa torrassuarmik maani utaqqivugut. Peqaterput kusanaqisoq, qujanarujussuaq. Studiatsinnut uteqqippugut, tikilluaqquusuppakka, Nivinnguaq Egede atisaarniarfiuteqarputit, Ulla Sivertsen nujalerisoq, Erika Nielsen Båd, tassa oqaluttuarisaanermik immikkut ilisimasaqarputit. Siullermik Nivinnguaq imminut ilisaritissinnaavit? Ja. Nivinnguaq Egedemik ateqarpunga, 37 ukioqarpunga. Atisaarniarfimmik piginnittoornngorpunga 2019-imi Nuuk Centerimiittoq NIA. Marlunnik meeraqarpunga uanga pigisannik ueqarlungalu. Ulla? Illit imminut ilisaritissinnaavit? Ja, uanga Ulla Sivertsen nujalerisuuvunga. Marlunnik aamma meeraqarpunga, ueqarpunga. Ukiorparpassuit nujalerisuuvunga. Kunngikkunnut malinnaasarpunga, ingammik aanaga uumagallarmat malinnaanerujussuunikuuvunga. Nutsat pissangageqaakka unnummut takusassat. Ja. Oqaluttuarisaanermut ilisimasatik, ullaaq aamma peqatigivarsi. Kisianni imminut ilisaritilaarit. Erika Nielsen Båd, uanga oqareernittut Ilisimatusarfimmi inuiaat kulturia oqaluttuarisaannilu ilinniarsimavunga kandidatitut. Aamma kisianni atuagaatilerisutut ilinniarsimavunga. Taava maannakkut naalakkersuisumik allattaavunga. Nivinnguaq, unnuk manna pisissanut suut qilanaarinerpaavigit? Arnat atisai. Arnat atisaata taskit skuuilu kamippaat, taakkua qanoq assigiinngissusai, una pisoq massakkut qaqutigoornermik, taavalu sungiusimasarinngilarput, atisagut ulluinnarsiutigigaluarpagut maani soorlu qarliin, imatut kjolit takussaasarput kisianni Danmarkimitullu takussaatiginnatik. Taamaammat qilanaarnarpoq kjolinut uku qanoq ittut takulerigut. Tassa uani qaaqqussummi allaqqavoq peqataasussat atisaanut. Tassa qinnutigineqarpoq angutit annoraaqassapput. Atisattaartut kjoleq takisooq saqqarmioqartoqarsinnaavoq. Aa. Taava tassa kjole takisiisooq. Taava nalunngereerparput suut takilernerupput. Angutillu anneraaqartarneri, Erika, una anneraaq immaqa iserfigilaaritsi, anneraaq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Anneraaq siornatigut piniarnermut atortugu qaqortoq, imaattoq, sikumut assersuummik qaqortoq. Taava assuffatigilluni qernertoq. Taava piffissap ilaani paarlaasimappat immaqa qaqortoq assuaatinngorluni. Immaqa kusanarnera pisimanerput oqaluttuassartaa iluamik atunngilara. Kisianni alutorivaa qaaqqusissummi anneraaqaqqusineq. Taava uanga tusarpunga anneraaqaqqusisoq siornatigut kunngikkormiorsioraangata assuartarmata hapitsilerlutik. Taamaammat anneraaliortartut ulapingaatsiarsimassapput piffissaq una. Alutornarunaqaaq qalipaataa, ullaaq soorlu kunngikkunni naalakkersuisut siulittaasualu tungujortut qalipaatit assigiinngitsut ateramik, taamaammat pissanganartorujussuuvoq allat qalipaat suna toqqarsimassanerat qanorlu isikkoqassanersoq. Ulla, nujat qanoq pingaaruteqartigipput imatut nedersuarnissamut? Pingaaruteqartorujussuupput. Ulluinnarmi aamma pingaaruteqareeqaat. Kinaassutsitsinniikkamik aamma nutsagut. Nujarlukkaangatta, soorlu assersuutigalugu, nujarluttorujussuullunga aperitinnikuuvunga napparsimavit. Naa, nujarluinnartunga aana soorlu. Ila, imaat, nutsat pingaaruteqartorujussuupput kinaassutsimut. Taava aamma taamatut ila oqarneratut qaqutigoorpoq una. Ullumi imaattuga qanormaa suliaqalaarpunga, suleqatikka aamma suliaqalaarput, neriartortussat pikillugit, nujaq aaqqissulaarlugit, pikisoqaaluppoq. Uanga aamma nammineq pikivunga. Ja. Qujan. Tassa qanoq naatsorsuuteqarpajaarpit, nutsat pillugit? Pissangalaarpunga nuisussanut, qanoq tassami nutsat, qanoruna. Pissangagilaarpara, kikkummita imminut isumagisimappat, kikkummita nujaleriffimmiippat, pissangagivara kikkut tassami. Nutsat takunissai. Aamma atisat, nutsallu atisallu ila imaat qanormaa, ilaanni kjole apeqqutaalluni nutsat aaqqittarpagut, ilaanni nutsat apeqqutaallutik kjolelertarpugut, makkualu soorlu. Nalinginnaasumik soorlu imminut assersuutigissuunga una matoqqavoq, taanna nalinginnaasumik qummooqqasussaagaluarpakka. Kisianni qalipaataa assigiinngeriarmata ammooqqatiinnarpakka. Soorlu tamakkua atisai takunissai nujaa qanoq innersut. Taanna pissangageqaara. Ulla soorlu filmini takusarparput kunngikkut qanga persuarseerujussuarlutik nujai kusanarujussuartut. Nujamik arlaatut oqaluttuassartaqarpa? Arlaannik inissikkaanni arlaannik oqaluttuassartaqarpa? Qangaanerusoq, imminut nujat kusanarnissaat ukiorparparpassuit Romakkut nalaanili pingaaruteqarsimapput. Taavalu 1800-kkunni makkua soorlu pissaqarnerusut imaluunniit nuliaasut imaluunniit akissaqarnerusut qummut qileqqanerusarpaat siagarpiarneq ajorput. Soorlu kusanartumik qilerlugit. Taava aatsaat ukiut ingerlaneranni 1900 ingerlanerani ilaasa siaartalerpaat. Taava aamma soorlu 20-kkunni nujakkaajussapput aamma qanga. Taava soorlu 20 30-kkunni makku sapiinneri immaqa siulliullutik naluara nujatik naaleriataarpaat imatut bølget. Taava ukiut ingerlanerani allanngorartorujussuunikuupput. Taava kunngikkut nujai imaat, soorlu Mary nujai, kusanartuaannaavippoq Mary nujai. Ja. Siaangagaluaraangamik, sugaluaraangamik, anorleraluaraangamik, soorlu nujagittuaannaavit. Taamaammat unnuk pissangagilaarpara nujai siaangalerpat imaluunniit una knolleq taanna toqaq tassami qanormaa taamatut nutsanik aaqqitsittuaannangajappaa allanngulaartarlugu. Aamma Marymik tulluarami imaattorluni qanormaa enkeltiulluni qanormaa kalaallisut taasarpaat. Imatut soqarujorujussuarnani kusanarluni pissangagivakka Mary Nuiaa aamma. Aa. Nivinnguaq, atisat soorlu aamma oqaluttuaravaa nujatta aamma pingaaruteqartigipput. Atisammi kunngikkit oqaluttuassartaa immaqa qiviaritsigit qanoq inissisimava? Misissukkanni amerlasuunik paasivara imatut qalipaatit sakkortuut atorneq ajorpaat, atisat ammaruloortut atorneq ajorpaat. Silkiugajupput, enkeltiugajupput, tulluarsarajuppaat, soorlu kavaajaasaqassagunut iluani aamma tulluassasoq. Taava aamma paasisanni ilaavoq Mary taavalu dronningekorput Margrethe, taakkua immikkut designereqarput. Ukiut 2000 aallartilaartuunngikkunni 90-ikkut naalerneranili arnaq designeri taanna atuinnaavittarpaat atisanut aalajangersimasunut soorlu ukiortaarsiulernermi taassuma suliariuaannarpai. Ukummi, tassami angut immaqa oqassuukkakka mersortua pikkorissimaa immaqa oqaasissatuarput. Uku tassami angutit isiginiartussaasavarput anneraavisa qalipaataat, Erika oqarnerattut. Qanoq naatsorsuuteqapajaarpit illit? Uanga nammineq, uanga nammineq qaaqqusaassasuuguma kissaatigipajaassagaluarpara uigalu qaaqqusaaqatigalu ilulligut atisakkalu assigipajaassasut. Aa, okay. Ja. Taava pissangagivara assut annoraat atorneqartartut amerlatsikkaluttuinnaramik. Taavalu siornatigut soorlu imaattarput, qaqortumik annoraaqarunik qaqortumik ilulleqarlutik. Taava assersuutigalugu annoraaq aappaluttuussappat taanna produktfarve aappaluttutaartoq. Takussagaluarutsigu uanga isiginiassavara ilulleruna suna atoraa. Taakkua paaserusussavakka. Ja. Soorlu qanittumi kunngi sumiikkami aamma takuara qorsoqartoq. Tungujortoqartoq taava ilullia qorsuusoq. Atisaarniarfimmiulluni tamakkua isiginiarnartarput. Taava pissanganarpoq annoraanut uku qalipaatit qanoq ittut takulerigut. Yes. Kong Frederik ilisimalluaraluarparput kisianni kunngi taanna kinaana. Kunngi pillugu ilanngutassiaq atagu takusaqarfigilaariartigu. Kunngi Frederik 1968-imi majip 26-ani inunngorpoq. Taassuma dronning Margrethe uigigalualu prins Henrik angajoqqaarivai. Det bliver altså Imera snart. Dronning Margrethep naalagaaffimmi siuttut siunnersioqatigiiffiat tunuarfigalugu januaarip 14-ianni atsiormat Kunngi Frederik qulingat kunnginngorpoq. Gud bevare kongeparret. Kunngi Frederiup nuliaraa dronning Mary taakku 2004-mi katipput. Sisamanik meeraqarput kunngissa Christian, prinsesse Isabella, prins Vincent aamma prinsesse Josephine. Kunngi kunnginngunngikkallarami ilisimasassarsiorluni 2000-imi Siriusikkunnut Tunup avannaarsuani qimusseqataavoq. Taamani Siriusikkut ukiunik 50-inngortorsiornerminnut atatillugu ilisimasassarsiorlutik angalapput. Maaji peqqissuutigut 2011-mi kunngi Frederiup Nuummi ammaanersiorpaa taamatullu. Nunatsinni 2016-imi Arctic Winter Gameseqarmat kunngi Frederiup Inussivimmi ammaanersiorpaa. Ukioq taanna Arctic Winter Gamesimut ammaaginnanngilaq. Det var en hård begyndelse. Aallartinneq sakkortuvoq, apuuffissarli angugaanni nuannerluinnartumik nuannaarnaqaaq. Aamma Sisimiuni Arctic Circle Racertoqarmat peqataavoq. Kunngi pillugu ilanngutassiamik takusaqareeratta pulaartukka aperilaassavakka. Ulla, illit kunngerput pillugu, kunngissamut taangajappara, qanoq ilisimasaqartigivit? Aanama qujagisaa. Inuppalaarnera nunami tassami kinaassutsini atuinnarsinnaagaa kunngikkormiuugaluarluni. Nuanneqigami taanna qeratavallaarnani taavalu soorlu misigisassarsiortarneri sapiitsuunera, inuppalaarnera, inussiarnernera tamaasa. Tassa aanagivat Priscilla, Priscilla Josefsen. Ja, kalaallisuunillu tassa, kalaallisuui aamma aanagigaluarpit suliarinikuuaa. Suliarineqataanikuuvoq. Suliarineqataanikuuvoq. Ja. Arnat puigorpakka qassiunersut kalaallisuuliortut. Kisianni aanaga kittanningiugallarmat kalaallisuuliunikuuaat. Oqaluttuarnikuuvoq aamma taanna aanat nuannersorujussuarmik, oqaluttuarisinnaavit? Taamanikkut anniitaagaluarpoq, borgmesteriunnguatsiarpoq, puigulaarpara. Kisianni kittanukartoqarsimagami aperiartorlutik Mary katittussaasuunnguatsiarpoq, aamma puigortoorpara. Katittussaasuunnguatsiarpoq kalaallisuuliussinnaaneraat. Taava aanaga nangaarianngiulluni akisimagami naamik. Taava assut tupassimagamik. Taava aanaga angutinnguartuugami. Assorujussuaq angutinnguartuugami. Taava oqarsimagami naamik, kunngi kamiliuteqqaarlugu nuliassaa kalaallisuuliussinnaavara. Taava taamanikkut borgmesteri oqarsimagami kunngikkormiuupput sanaatiinnarsinnaanngilat. Aatsaat piumaffigippatsit sanaat. Naamik, aanaga uteriittuugami. Naamik, kunngi kamiliuteqqaarlugu aatsaat Mary kalaallisuuliussinnaavara. Oqaluttuassartaa nuanneq. Ilissimi qanoq kunngikkileritigivissi, Nivinnguaq? Uanga ulluinnarni imatut malinnaaffiginngilakka, kisianni arlaannik soorlu fjernsynikkut, TV-avisikkut, Qanoruukkut imaluunniit maanngartussaagaanni taakkua malinnaaffigisaqaakka assorujussuaq nuannarisarpakka. Kunngi una nuannequtaanermik kunngi Kalaallit Nunaannut nalimmassallaqqinnermik, soorlu tikikkami annoraalerpoq. Qaanaarmiut takusani alianaarnerarlugit, eqitaarlugit ila. Takorloorsinnaanngilara dronning anaanaava Margrethe taamaaliorsimassagaluartoq. Så taakkua uannut tiguartinnartuusarput taakkua. Uanga nuannarisarakku inuk kinaassuseq nammineq atorujooraa. Nalimmassarluni soorlu isersimaqatiminut imaluunniit nammineq kinaassutsimik ersaarissumik takutillugu. Taassuma tiguartittarpunga kunngi nunatsinniileraangat. Erika, illimmi kunngikkit? Uanga taamaaqatigiinnanngi ukioq ataaseq uanninngaanniit nukarliigami. Taava ila taamaaqatigiinnanngikkakka aallaqqaataaninngaanniit mikineraniilli malinnaaffigivakka. Aamma kisianni ullaaq eqqaareernittut atuarfimmi uagut meeraagatta kunngikkilerititaasorujussuuvugut, aamma oqaluffimmi kunngikkilerititaasorujussuuvugut. Taamaammat uagut silarsuatsinni kunngilerisorujussuuvugut. Aamma billedbladini eqqaavara nuannarisorujussuullugu. Kisianni aamma tapersilaarniarlugu, imaattoq, Alluitsup Paamiut utoqqarnut ajuttaara. Ku angitinnguartigigami. Taava illuanut iseraanni ima assiuteqarami ima mikisuaraanneraninngaanniit nukappiaqqat kunngissaara taava ima nukaalu assiutigalugu. Taava aamma billedbladini aviisininngaanniit qiortarsimasaa titartagaqqaava aamma sinilerlugu assiutigigaa alutornarluni. Kisianni uanga kunngikkormiulereqaanga aamma maanngartussanngorama misissorpara oqaluttuassartaa imaattoq Frederiup aamma alutornarluni pillattaalaarsimanermut Frederik inuunermini. Yes. Sammiumaarparput. Laila Friis Salling, Katuap Susoqarpa? Aana, Laila, takusinnaavarput. Tusaarpasinngilaangali. Ja, tusaavakkit. Yes. Tassa massakkut Katuap silataaniippugut, massakkut nikorfaqatigivara Ivalu Raima. Qanoq misigisimavit massakkut? Pissangavunga qilanaarlunga pisussat taakkua aallaavigalugit. Illit kunngi naapissasuugukku oqaasissat piareersaqerpigit? Naamerluinnaq piareersanngilakka, soorunalimi oqaatsit kusanartut taakkua eqqarsaatigivakka. Kisianni takkuttoqariaataassappat tassuuna tamarmik atupaallannarluni soorunami ilimanarpoq pissasunga. Imaat kjolit kusanarsuarpoq. Qanoq sivisutigisumik taanna pilersaarusiorpiuk? Eqqarsaatigivara sivisuumik, qanormaanna qaaqqusissulli tigugakku eqqarsaatigivara suna atussanerlugu. Taava piffissaraasiit kingulliit aatsaat atorlugu kjolissarsiorpunga. Torrak, qujanarsuaq apersorsinnaagatsigit, unnussiorluarina. Qujanaq ilissilu. Tassa inuit aggikaalereernikuupput, tassa utaqqipput matu ammarneqarnissaanut. Tununniitit qimmerparujussuit. Katuaminngaanniit anisit. Aajuku. Studiamut uteqqeriarutta soorlumi. Studiamut uteqqissasugut. Aap, ja. Qimmeqarnikuugama qimmit takivakka. Taamatut pisoqassatillugu takuvarput politiit anillapput qimmilisarlutik. Kisianni qanoq taasarpaat, Katuap iluani Seika Hedegalaalis qanoq taasavara? Sillimaniarneq. Sillimaniarneq qanoq annertutigisarpa? Malunnartorujussuuvoq sillimaniarneq, soorlu aamma qaaqqusissumik periusissanik pajunneqartarput, imaaliussuusi, piffissaq unaanngorpat aggissuusi, piariissuusi, ila kunngi kingulliullutik takkuttussaammat. Kisianni sillimaniarneq annertoorujussuusarpoq suna tamarmi qaartartileqarit arlaannik susoqarniarsimaniarnialeqimmi misissoqqissaartarpaat qimmit taakku tamakkununnga atorsimagunarpaat qaartartunut, taamaattoqannginnissaa sillimaniarfigalugu. Tassa kunngikkit suli sammivarput, unnuk naallugu sammissavarput. Meerai, Minik aamma Ivalu. Taama tusarassi kalaallisut atserneqalersoq, qanoq eqqarsarpisi? Tassa kunngi, kunngissaq Frederik tassa. Oqangajappunga kalaaliugami. Ila, Nivinnguup oqarneratut Kalaallit Nunaannut asanninnera, nuannarinninnera attortinnarpoq, aamma kalaallisut atsermagit. Pikkunaq. Inuppalaarnera tassa tassaniikka. Ilumut kunngi asanaqigami. Kunngi. Apersugassamik aamma Laila nassaarsimavoq. Laila, susoqarpa? Tassa, eller bare, det kører helt ud. Ja, udvikling. Feriarlusi nuann. Assut. Og lidt getaway. Ja. Nuann. Massakkut. Tassa massakkut Christine nikorfaqatigivakkit. Kusanangaaravit. Qujan. Imaat, qanoruna sanaaq. Kinaana? Tassami feriarlunga Danmarkimi una pisiara. Immaqa sapaatip-akunneri marluk qaangiupput. Taava sianerfigigakku anaanama aperigalugu immaqa taakku sapaaqqat, qanoq taasarnerpaat. Atorusullugit uunga kjole tassami. Tulluutinngitsoq ila. Taava eqqarsarama immaqa ajussanngilaq. Torrassuarpoq. Unnugu suna qilanaarinerpaaviuk illit? Uu, tassa nuanneqaaq qaaqqusaalluni taamatut. Siullerpaamik misililerpara uanga. Immaqa tassa misiga annertulaarpoq ila tassami. Aamma nerisassat qilanaarneqaat. Taava Frederiklu Marylu takullugu aamma qilanaarineqarpara. Neriuppit qitissallusi? Qitissamaarpit? Uu, neriussuunga. Qitikkusuppunga assut, aap. Ila. Matu ammarpaat massakkut isigaalivippusi. Unnussiorluarina. Qujan, qujan. Tassa Christine oqaluuteqqammerparput, massakkullu aamma inuit utaqqikaalereernikuupput maani, apersugassatsinnut aamma nassaaqqikkuttaqa oqarfigeqqikkumaarpatsigit. Juaaka massakkut aggerpoq. Oqaluutilerparput. Aana, Juaaka. Hej, Juaaka. Unnummut illit kusanangaaravit? Ileqqua. Aappaluttoq sooruna? Tassa annoraliortinnikuugummi pingasut qalipaatit assigiinngitsut. Kunngikkormi pingasoraarluta naapittussaagatsigu assigiinnik atorusunnanga. Allanik aamma annoraaqaraluarpunga aamma qaqortoqarpunga soorunami. Kisianni nuliara isumaqarami ullumi kommunimi alla, unnummut alla, aqagu alla. Taama isumaa najoqqutaariinnarlugu aamma nuannarilerlugu taamaappunga. Aap, torrak. Qanoq misigisimavit massakkut maaniillutit? Tassa persuarsiornarpoq aamma Katuaq ammaqqaarmat kunngikkut ammaqqaarnerat kingornatigut kunngikkormiut tassami værtitut peqataaffigisarnikuugakkit aammalu Namminersorlutik Oqartussat 1989-imi ukiuni qulinngortorsiormata kunngikkut tikeraarmata aaqqissuisuunikuugama naapillattaartuarnikuugakkit ullumi kunngi kommunimi kutaaraminga ilisaralugu oqarpoq. Aa, qujanaq. Naa, tassa persuarsiorpugut allatulli aamma nuannersumik nerersuarnissarput qilanaarnarpoq. Aap, unnuk qanoq ingerlassasoriviuk? Tassa etikettit malillugu ingerlassaaq malittarisassaqarpoq tamakkununnga, isaassaagut taava kunngikkut takkuppata ingereerpata aatsaat ingissaagut taavalu nerilluta nerisassanik mamartorsuarnik. Qularnanngilaq aamma oqalugiartoqassaaq. Qujanarujussuaq, unnussiorluarina. Qujanaq ilissilu. Tassa Juaaka kusanarluni. Massakkut oqaluuteqqammerparput. Inuppassuit aamma tassa aggikaalereernikuupput. Immaqa uunga pilaarsinnaagutta. Tassa massakkut oqaluuppai immaqa apersugassatsinni soorlu aggertoqangaalivittoq. Nå. Aap. Lailap apersivissaavoq tassa massakkumut kjole takisagut qanoq igivisi, tassa takivarput Krisep kjolia, qanoq ippa? Kusanaqaaq, ingammik perler, qanoq, nuilarmiulersimagamiuk taanna, kalaalerpaluttunngorsaalaarlugu qalipaataa sakkortunera milliimivoq imaattulerami, nuilarmiulerami. Nujai. Nujai, nuilarmiut isiginermik, nujai iluammalugivallagila kisianni perlaaqqanera taanna takuara. Så enkeltiulluni, tassami imatut imaattorujussuarnagit, qanoruna. Kusassarujussuarnagit. Kusassarujussuarnagit. Aamma nuilarmioqaraanni pisariaqannginnami, nuilarmiut kusanareeqigami. Krisi nuimmat tamatta, wow. Ja. Kisianni tassa taamaattunik takugaangama aanaga eqqaajuaannaavippara. Aanama ataqqeqqeqqissaaramigit kalaallisut, qanoruna? Kalaallisut, kalaallisut. Kalaallisut, kalaallisuussasut. Kisianni uanga namminerlunga kusageqaakka. Aamma aanaga toqunngikkallarami aqililaalereernikuuvoq. Okay. Tamakkununnga. Akerlerisarnikuuai kisianni aqililaarnikuuvoq. Uanga kusageqaara. Kusanaq, nuilarmiut aamma kusanaqaat. Ukiuni kingullerni takullattaalerparput taamatut kusanartumik ilaa atisalersortalerneq. Immaqa kalaallisuuginnaanngillat taamatut allanngoriartortut. Soorlu assersuutigalugu aamma atugaaleraluttuinnarnikuuvoq. Uanga apersortiffimma nalaani assersuutigalugu. Kjoleqassaagut, gampeqassaagut tulluartunik assuutit, kimmikkaajulaartut imaluunniit ballerinat. Ullutsinni massakkut ima apersortittarput. Kjoleqartarput immaqaluunniit niviarsiaraagaluaruni aamma jakkesatseqartarput. Taava sneakersit, træningsskujusat taakkua aamma atugaaleqaluttuinnarnikuupput. Aap. Tassa Laila massakkut orneqqissavarput. Katuap silataaniippoq Laila. Takusaqarfiginissaq qilanaarnaq. Tassa massakkut imaattoq ornilaarpassi. Massakkut kunngimukarpusi, qanoq ippa? Tassa qujanaq. Tassa ulloq pikkunarpoq, attortissimanarpoq. Eqqaasassat amerlaqaat kisianni qilanaarpugut unnuup ingerlanissaanut. Nalunngiliuk tassa imaattoq Saqqarmiulertitussaallutit. Nalunngilara, aamma oqaqqusaanikuunnginnama eqqissiallaqaanga. Iluaallak, aamma misiginnginnama uanga kisima pigalugu, aamma ilaqutama tapersersornikuuaanga, aamma sullitakka pingaarnerpaapput, tassa meeqqat. Isumaqarpunga taamatut aamma taakkua ataqqinaatsumik tunillugit. Taamaammat qilanaarsimavunga. Torrapajuk, unnussiorluarisi, pilluaritsilu. Qujanannguaq. Taava massakkut ikunnaarsinnaagutta. Aajuku kusanartut, lillamik atortut. Kjolemik kia sanaava? Motzfeldt sanaava. Kusanangaarami. Kjoleliartartoq. Innersuunnaqaaq, nuanneqaaq. Kunngikkunik qaaqqusaalluni qanoq misigisimanarpa? Tassa pissanganarpoq, unnuk qanoq ingerlassanersoq. Unnussiorluarisi. Tassa inuppassuit maaniilereernikuupput. Aamma anoraasuarami iluaqaa, imaallaat kiagorrannat maaniippugut. Taava immaqa kikkut immaqa aamma isiginnaartut apersulaarsinnaagaluarpagut. Hej. Apersorsinnaavatsigit. Qanoq ippa kjolerpassuit isiginnaarlugit? Nuannerpa? Alutornarput. Alutornaqaarmi. Aajuna tassa imaattoq. Massakkut Tuusi immaqa ornilaarutsigu aperillugulu oqaluukkusussaneraatigut. Hej, Tuusi. Apersimallaalaarsinnaavakkit? Goddag. Goddag. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Tassami Nuummiippunga sivikitsuarakkit sapaatip akunnerinnaat. Aqagu kujammukassuunga paasivara aatsaat sianerfigitippunga. Kunngikkivinnaalluta timmisartumik kujammukassuugut. Ai, tassa torrak. Taava sumut nassuisi, Igalikumut? Ja, tassami Igalikumut unnuusussaammat naatsorsuutigaara Narsarsuarminngaanniit Isillimi. Maangalu ataaseq. Ingiaqatigiinnaavissavakka. Aamma kisianni ilisarisimapajaalereernikuussuatit, naapittareernikuuatit. Tassami angalaqatigisarlugit tamanna naapittarnikuuakka. Immaqa ingammik uia. Aamma qangami namminersorneruleratta 2009-mi. Qamani dronninginngortorlu massakkut taparnersuavikka taanna tusaamasapajaagara. Massakkumut qanoq issappat? Kunngilu Mutsilu? Kunngilu Mutsilu. Qiteqatigiissanersut. Qiteqatigiissanersut. Unnussiorluarisi. Ja, qujanaq. Tassa inuppassuit massa maaniipput kusanarallutillu. Aajuna borgmestererput apersoriartulaassavarput. Hej, Ava. Hej. Kjole kusanangaarami, kia sanaava? HH Suersap kjoleliarivaa. Wow. Tassa kusanarsuarpoq. Qanoq ippa maaniilluni massakkut? Nuanneq, ulloq naallugu arlaannik pisoqaqattaarnikuugami, susoqattaarluta massakkut qilanaarersuarpara issialaarnissaq nuannisarnissarlu. Tikilermat pissangavit? Ja, pissangavunga. Kisianni aamma qilanaarlunga. Aamma tupappunga tikereermata aatsaat tassani malugilerakku qanoq ineqartiginersoq. Ingasak tupaallannaq nuanneq. Tassani pisoqataasut tassa takuakkit. Qanoq misigivit? Tassa oqarnittut ineqanaarujussuarpara kisianni inuit nuannaarnermik, nuannaaqataanarluni, aamma takusinnaallugu kunngikkut aamma attortissimaartut nuannaaqataallutillu. Assut nuannersutut misigivara. Torrassuaq, unnussiorluarisi. Qujanaq. Tassa massakkut immaqa studiami nooqqilaarsinnaavugut. Aap, tassa Lailamut qujavugut. Tassa maanngaanniit atisat assut isigivarput, nillilaartarpugut. Wow. Siulleq allatara, tunguusaq. Saavissuaq uanga annorama tunguusamik takuvunga. Taanna oqaatigisat illit qaaqqusaasasuuguit uiillu atisasi imminut tulluarisapput matserlutik. Uku aamma taamaapput. Alutornaq. Annuffissaanngilaq kusanangaarmat tassa taanna uanga takorluugara. Kusanarsuataarput ingammik aamma annoraarsoq torfiup allaarpasipput allaat. Tunguusaaneralu aatsaat qalipaataa taanna takullugu. Kusanaqaaq takullugit. Tuusip annoraava aamma kusanartumik mamartumik qalipaateqarpoq. Qangarpalaangajattoq qalipaataa. Sakkortoorujussuarnani qaamarujussuarnanilu. Avaaqap atisaa Kjulia oqaatigissagutsigu aamma qanoq taasarpaat enkelterujussuuvoq. Ja. Qanoq oqaluttuarisartaqarsinnaava? Tassani uanga kusagivara ila kunngikkormiut atisai, qanoq taasarpaat, qalipaatit amerlasuujunik ajorput. Taava imatut uanga ima paasivara nalimmassarpoq. Taavalu kongeblå qalipaat taanna atugaaleqaluttuinnarami. Tungujortoq sakkortulaartoq. Ja, ja. Taava kalaalerpaluttumik ilasimavaa. Taanna aamma kusanaqutaarsuataarpoq. Ilissimi uku anneraat tungujortoq, tunguusaq takullugu qanoq ippit? Kusananaarujussuarpara aamma ima taakkua aappariit ima imminut tulluareqatigalugit aamma maluginiarpakka Aviaajalu Jenserlu aamma imminut matserlutik inequnartorujussuullutik iseriartortut. Illit nutsat maluginiarpigit? Ja, kisianni aamma kjolinut isiginermi. Kisianni tamaasa aamma. Avaaqqamut aamma kjolia kusanarnermik. Taavalu tassami. Enkeltiulluni kongeblå naammakkami. Aamma nujai taamatut enkeltiullutik qanormaa. Siaangaannarlutik, taamaaginnarlutik, kusanarluni. Kjolia naammakkami. Maluginiakkatta aamma ilagivaat. Lailamut uteqqilaassuugut tassa, isaaneq uningajalereerami Lailamut uteqqilaaginnassuugut. Ja, tassa massakkut maaniippunga aamma suli massakkullu apersussavara, illit kinaavit? Karolina Poulsen. Karolina Poulsen, ullumilu maani nikorfallutit takuara tassani ingittutit. Kunngikkut maaniinneq qanoq isumaqarfigiviuk? Pissangajuaannartarpunga ukiorpassuarni ilaana. Aamma tamatigut erinarsoqatigiinneq ilaataallarama erinarsorfigiuartarnikuuakka kunngikkut. Erinarsoqatigiissut ilagalu erinarsortartut maani Nuummi. Maqaasilaartarpara ullaap tungaani kimmukarsinnaaneq ajorama utoqqaligama 86-eqalerluni utoqqalinerami. Maqaasisarpara kunngikkut tikikkaangata tasamut niuffiorneq. Ukiorpassuarni atortorinikuullugu. Maqaasilaartarpara. Kisianni pingaartitaqaara Katuaqalermalli. Taqqamunga iseriartornerani maanga najukkiartortarlunga. Assut torrassuarpoq, maanilu issiavutit, issiavit torrannerpaamik nassaarsimannguatsiarputit. Neriuppit kunngikkut saneqquppata immaqa kutaalaarsinnaasallugit? Neriukkaluarpunga. Aamma tamanikkut Anti illuani puisimik peerneqarmat kaffisortinnikuuakka Anti illuani. Eqqaamaqaara taamanikkut. Ammut aallarama takkuni ajulermata Sissiukkamut pisaa alakkariartorlugu. Taava Kulaarsimiililu qummut aallartut biilerlutik. Kunngissaaraasoq tassami. Taava kaffisortittussaagakkuma Hansi illuani utipallak. Hansi illuani taamanikkut kunngissaaraq peerneqarmat. Hansi illuani kaffisortinnikuuara takanani sulisuugallarama. Ukiorpassuarni sulisuunikuuvunga ukiut 30 missaanni immiusseqarfimmi tamanna suliffiginikuuakka. Taamanikkut ulapittaqaanga. Kunngimmi eqqaamasimassava tassami peernartarigamiuk taanna puiseq? Taamanikkut aamma uanga kingulliulaarlunga Larsimiililu kunngissaaraq biilinni majuarmata isermata, iserlungalu. Taava arlaata ilisaritereeraluaraminga, Karolina tassa illumut maani ila nakkutilliisut taamatut. Kisianni kunngissaaraq oqarsimagami Lars Emil nassuiaatereersimagaanni uanga taanna nuannarisarpara. Torrak, qujanarujussuaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq. Taavalu massakkut aamma nassaassaagut. Aap, apersussavakka. Hej. Hej. Kusanangaarassi. Qujanaq. Qanoq sivisutigisumik piareersarnikuuisi unnuk mannamut? Ullaarli anivugut. Taava piareersaratta sassatsinnik aamma ujartuilluta. Taava massakkut qujanartumik ajunngitsumik naammassivoq. Tassa Qaanaami naapittussaagaluaratsigu sapaatip akunnera kingulleq. Taava 7,5 time timmigatta kaavikkatta Ilulissanut uteqqinnikuugatta massakkut kiisami naapissuarput. Kiisami? Pujorami taamanikkut Qaanaami taamaattumik minngitsoornikuugatta Ilulissanut uteqqilluta. Taamaattumik maani naapinnissaa massakkut nereqatiginissaa pissanganaalerpoq. Qujanaqaaq angumerisinnaasimagassi maanga. Massakkut kiisami manna pujunnginnami. Avannaata pujoqattaarami taamaattumik ajornartorsiutaanikuugami pissanganaalerpoq. Aamma iluit alutornaqaat taama atisalersorsimasut. Tassa unnummut sunamita pingaaruteqarnikuua, qanoq atisalersoqqusaanikuuisi? Ukua qanoq ternertut annoraaq arnat kiuli takisooq taamatut qaaqqusissummik taamatut allaqqasut maliinnarput. Unnussiorluarniarisi. Qujanaq. Taava massakkut Aqqaluakkut apersulaassavakka. Hej, qanoq ippisi? Aluu, tassa nuanneqaaq. Ajunngilaq. Qanoq, kusanarsuarpusi marluullusi? Arlaatigut piareersarnikuuisiuk atisat qanoq isikkoqassanersoq marluulerlusi? Aap, tassa eqqarsaatikkuunerusoq. Taava atisat taangajalaartut atertissariaratsigit tassa taakku. Taamatut atisalersornikuuvugut. Pissangavisi? Tassa soorunami. Aamma siullerpaamik kunnganngoreernerata kingorna takusussaagatsigu pissanganalaarpoq. Qanoq, soorlu arlaannik piareersarnikuuisi kunngi oqaluutissagaluarussiuk arlaannik apeqqummik pingaarnerpaamik aperinissaanut? Taamatuallaanngitsoq aamma kunngerput. Siornatigut naapittartareernikuugatsigit inissiarnerlunilu, inippalaarlunilu, qeratanarnanilu. Taamaammat toqqissisimaqqissaarpugut tamatta. Unnummut suna qilanaarinerpaavisiuk? Ataatsimoorneq aamma unnuk qanoq ingerlanerata misiginissaa. Tassa kammalaaterpassavagut aamma najuuttut takusinnaallugit. Qilanaarpugut soorunalimi aamma kunngikkut qanoq immaqaluunniit ilassinissaa, kisianni pingaarnertut taanna ataatsimoornissarput nuannerunarpoq. Nuannisakuttoorniarisi. Qujan ilissilu. Taava tassa massakkut maanga nuassaagut. Hej. Halaj. Tikilluaritsi. Qujanaq, qujanaq. Unnummut kusanangaarassi. Qujanaq. Qorsuuvusi massakkut. Ja. Imaattornikuuisi, arlaatigut aalajangernikuuisiuk taamani assigipajaassallusi? Aappi, tassa nuliama pingaartissimavaa soorunami aamma aappariit assingusumik qalipaateqarlutik taakkua pingaartitarimmagit taamaattumik ullumikkut taakku atugassakka aamma nuliama kingullissaanut aamma naleqqussarlugit aaqqissugaapput. Taava kia sanavaa una annoraaq? Sisimiuni annoraaliutsittarpunga, Makkak Lennert, annoraali atortakkakka taassuma mersortarpaa isumagisarpaanga Makkaap tamatigut arlaatigut assuutinnilluunniit arlaannik peqassagaangama taamaattumik lokal designereqarpunga immaqa taama oqaraanni. Taanna nalunngeqqissaarpaa qanoq annertutigisoq. Tassa saniorsimanersunga, tamaasa puallarsimanersunga nakkutigisarunarpaanga. Illimmi kjole qanoq ilillutit toqqarpiuk? Uanga internetti aqqutigalugu toqqaavunga. Imatut designerkjolekuunni ujaasinngilanga kusanaruma naammagalugu. Kisianni aamma mersortitsinikuuvutit. Aqagumut, aap. Taanna aqagu atussavara. Ja. Imaattoq, qanoq sivisutigisut atorlugu piareersalereerpimmita? Qaaqqusissut tiguniariaraa soorunami ingerlaannaq ila nassiutassat sivisusinnaasarmata. Immaqa qaammatipajaa. Sioqquppara tassami ulloq una sioqqullugu. Unnummut suna neriuutigaasiuk, suna pissangagivisiuk imaluunniit? Tassa nuannisarnissarput aamma misigisaq eqqumiitsuunngitsoq nuannersoq. Taanna misiginissaa qaqutigoortoq immikkuullarissoq. Taavalu aamma oqalugiaatissaq qanoq imaqarnissaat nalunngilara Naalakkersuisut siulittaasuat aammalu kunngi aamma oqalugiassamaartut. Taakkualu qanoq oqariartuuteqassanersut aamma pissanganartut ilagissavaat. Taavalu soorunami unnuusinnerami nuannersumik ikinngutit ilisarisimasat aamma naapisimaarnissaat unalu misigisaq qaqutigoortoq misigilluarnissaa pingaartipparput. Tassami kunngi siullermeerluni aatsaat maaniimmat ila. Ja, dronningilu. Kunngiulluni dronningilu. Ja. Qujanarsuaq apersorsinnaagassi, unnussiorluarniarisi, kusanarsuarpusi. Qujanaq. Qujan. Taava massakkut isiginnaartunut apersuilaassaagut. Hej. Hej. Kusanangaaravit? Qujan illillu. Qujanaq. Illit qanoq sivisutigisumik massakkut issiaqerput utaqqillutit? Cirka immaqa en time missaa. Maannaratta issialereersimasut. Qanoq suna pissangassutigiviuk? Ullumi naapippakka taarlugillu tamarmik kisianni aamma takoqqilaarnissaat. Taakkua aamma suli pissanganarpoq. Kunngikkummita ilinnut qanoq isumaqarpat? Kalaallit Nunaannut sannittuuvoq, taava aamma soorlu misiginartarluni ilaanni inuttut imatut soorlu ilassillugu naapillugu. Nalunngilara Kalaallit Nunaannut sannittuusoq, Kalaallit Nunaannut taanna aamma uanga nuannarivara. Taamaattuunera. Meeraami aamma ila taamaappasiusat soorlu. Taava aamma atii kalaallisut. Tassani aamma takunarluni Kalaallit Nunaannut uummateqarneq. Taamaappoq. Imaattoq, massakkut Hiulimmit qanoq isumaqarfigivigit arnat kusanarsuarlutik saneqquteqattaartut? Aatsaat misigigakku alutornaqaaq uunga qiviassanerlunga ikunga nuisussat tamarmik alutorivakka aatsaat una misigigakku. Aamma angutitai annoraarlutik. Ja, ilaa ilassilaartarpagut, qiviartarpagut, assigiiqatigilaartarpagut, alutorsaqaagut. Aap. Taava massakkut tassani issiassuutit kunngikkut utaqqissuatit. Ullumi marloriakkut taarakku, Mary oqarfigalugulu igen, illarpoq. Taava eqqarsarlunga aamma pingajusaanik kutaarniarakku aamma immaqa oqaqqissuaq igen. Nuanneqaaq. Taava Nuummiuuvutit? Ja. Taava arlaannik kikkut issiaqatigivigit? Issiaqateqarpit ilaqut? Aajukua issiaqatikka. Aa. Tamassi isiginnaarpassi. Ja, aamma aajuku tunuani pipput issiaqatikka. Qujanarujussuaq. Aamma aana. Aa, aamma aana. Qujanarujussuaq apersorsinnaagatsigit. Taava, taamaalisinnarluta. Maanga pisuttuarujuussaagut. Aajuku meeqqat. Hej. Kunngikkunnut isiginnaariarpisi? Suli kalaallisut iluamik paasiniarpunga. Aa, okay. Nooqammeratta. Suminngaanniit, Danmarkiminngaanniit? Savalimmi. Aa, Savalimminngaanniit. Ija. Imaattoq, taava kunngikkunnut isiginnaariarpisi? Tassa malinnaarujoorpugut. Takuneqannginnakku uanga. Taava siullermeerlunga tassa takuniarserivakka. Meeqqakkalu. Aa. Imaattoq, taava suna qilanaarinerpaavisiuk? Tassa takunissaa. Qanimut. Naas. Qujanartumik aamma seqinnerluni nuannerami sila. Ja, maani issiasinnaalluni iluarpoq seqinnertoq. Qujanarujussuaq apersorsinnaagassi. Ja, ilissilu. Uanga Savalimmiormiutut nalulaarama apersorsinnaannginnama. Tassa kunngikkut aggingaliivissapput kisianni massakkut suli isaasut isaarujoorput. Taamaalilluta tassa inuppassuit maani takusinnaavasi qilanaarrassuartut maani inuit isiginnaarlugit soorlu maani issiarrapput taavalu aamma ikani issiarrallutik. Aajuna immaqa Katuap imaattoq apersorpallalaarsinnaavoq utaqqiisaa. Hej. Apersorpallalaarsinnaavakkit. Qanoq misigisimavit? Pissanganakujuppoq. Nuannerpoq. Sila eqqorluaavillugu sila Suu. Qanoq sivisutigisumik piareersarpit unnummut? Katuaminngaanniit piareersaqaagut unnummut massakkut. Qaammatit kingulliit ullumi pisussamut piareersaasiornerit annertuut. Minutsikkaarlugu susoqassanersoq piareersarnerit susoqarnissaanut ulapputigineqqukkooqaarput. Aamma pisussat annertoorujussuuvoq, inuppassuit qaaqqunikuuasi. Inuit qassit? Inuit 200, 200 pallillugit nerisinneqassapput. Suu. Taava unnuk taamatut nuannersumik ingerlatissuarput, nerinertalimmik taava nipilersortartunik appittoqallattaarlunilu ingerlassaaq. Taava kunngikkut illit naapereernikuuigit? Naa, aatsaat siullerpaamik naapissuakka. Qanorippa? Pissanganarpoq soorunalimi. Kisianni aamma una pissanganarpoq inuit kikkut isaasut massakkut. Naapinnissaat ilassillugillu. Taava kingulliit iseriarpata halv time missaa qaangiuppat kunngikkut tamaani tikilluaqussuakka. Arlaannik oqaasissarnik piareersarnikuuit? Ja, ja. Piareersarnikuuvunga. Imaappoq. Aap. Taamaalilluta aamma apersulaarsinnaavakkit. Kunngikkunik qilanaarpit? Ilaana. Imaattoq, sunartaa qilanaarinerpaaviuk? Kunnginngornerani takunissaanut. Ila, aamma dronninginngornikuuviuk? Ila, ja. Suu. Qilanaarinerpaavakka taakku. Aa, aamma kjolerpassuit saniorpassuit kusanat ila. Ja. Assut. Suu, qujanarujussuaq apersorsinnaagatsigit. Unnussiorluarina. Taava massakkut aamma immaqa Iva utoqqarfigeqqilaarsinnaavarput. Iva, unnussiorluarina. Oqarfiginngitsoq. Ilaana qujanaq, erininaqaaq. Pissangavugut aamma Katuaminngaanniit. Suu. Imaattoq, qitinnissarnik piareersarnikuuvutit? Imanna iluamiunngitsoq. Kalattooriasaassanerlunga takussavara. Kalattoortarpit? Ja, naa. Immannguaq. Okay, qujanarujussuaq, ila unnussiorluassuutit. Taava massakkut. Maani aamma tassa suli imaat qaaqqusat suli isaapput, aggikaapput. Taamaalilluta aamma takusagut kjole kusanartorpassuit aamma. Uangalu naluara qanoq oqassanerlunga kusanartigaarmata. Taava massakkut ikunnalaassaagut. Tassami Aasiaat borgmesteriat. Imaluunniit Qeqertaliup borgmesteria. Aajuna takkussimammat. Apersulaassavarput assilisilaariarluni. Ja. Tassa borgmesteri assilisereerpat apersupallalaarsinnaassavarput. Borgmesteri kjolia kusanarluarpoq assut. Aamma lillaavoq. Haluu Aani. Haluu. Apersulaarpakkit. Aap. Kjole kusanangaarami, kiamun sanaava? Tassa imaat katutaavoq. Nuuk Couturemi inaartinnikuuara. Kalaalerpalaarnissaa siunertaralunga. Torrak, qanoq Aasianninngaanniit tikippit ullumikkut? Aasianninngaanniit ippassaq unnukkut tikippugut. Aa. Suu. Ilaajartorlusi maanga? Ilaajartorluta, aap. Qanoq misigisimanarpa? Tassa immaqa kunngimik ukiut tamaasa tikeraartoqartannginnatta alutornartorujussuuvoq. Aamma aatsaat tikeraarpoq kunngi. Tassa kunngiulluni aatsaat kunngissaalluni tikeraartarnikuuvoq arlaleriarluni, taava massakkut immikkuulaarutigaa imaattoq. Unnuk suna qilanaarinerpaaviullit? Tassa kammalaatit takunissaat taqqamani, inuit ilisarisimasarpassuit aamma takunissaat qilanaarnarpoq. Qaaqqusaareernikuuit kunngikkunnut? Suu, pingajussaq immaqa qaavunga. Taava sungiusimasorujussuuat. Tassami aap. Imannak. Annilaanganartorsuujunnaarnikuuvoq, pissanganartarpoq kisianni tamatigut. Qanoq ilillusi atisassasi aalajangerpisigit? Tassa sidste øjeblikkiusaq. Unaana plan B, allaanerusumik Nuuk Couturemi sanaatsinikuugaluarama kisianni imaat ilusilulaarami. Taava plan B atorparput. Kusanaqaasi kisianni. Unnussiorluarniarisi. Qujanaq ilissilu. Tassa massakkut aamma ikanigo apersugassaqarpunga. Au, kjole orloqqajaanalaartarami. Uku meeqqat. Hej meeqqat. Qanoq kikkunuku isiginnaariarpisigit? Kunngikkut. Kunngikkut. Kunngi qanoq ateqarnersoq nalunngiliuk? Frederik. Ja, takoreerpisiuk ullumikkut? Ja. Kuutaarpara aamma. Qanoq oqarfigiviuk? Oqarfiginngitsoorpara. Taava massakkut saneqquppat aalaterissaviuk? Paasinarsissaaq. Unnussiorluarisi, pikkorissuarpusi. Qujan illillu. Qujan. Tassa meeqqat amerlasuut malunnarpoq aamma maaniittut. Taavalu inuit aamma suli amerliartorput. Inupparparpassuit. Aamma politiit, security aamma maaniipput. Uangalu aamma maaniippunga tamatta nuannisarluta. Massakkut pulaartut ikiliartorput. Immaqa Kuupik apersulaarsinnaaruttoripput. Atu paasilaariarlugu qanoq oqarnersut. Apersorsinnaavakka? Ja. Ja. Haluu Kuupik. Haluu. Qanoq unnuk manna qanoq misigisimavit? Ilassinissaat qilanaaqakka. Tassami siornatigut aamma ilisarisimagakkit. Kunngikkut, kunngiunngikkallarmat ilisarisimavara. Massakkut aamma allanngorsimajunnanngilaq immaqa kunnginngornikuugaluarluni. Tassami neriuppunga taamaassasoq. Taava uuminnga atuakkamik tuniniarakku, tuluttoortaani ila erinarsuutitoqqagut tuluttut nutsernikuugakkit taava malinnaasinnaaniassammata kalaallisut oqalunnaajortut. Aa, torrapajuk. Ja. Taanna sunaana qanga saqqummertoq? Juni 21-anni ullorsiuaratta. 21-ungamik erinarsuutit ullormut naleqqussakka. Taava atoqattaartupilussuugaat uani naqinnikuusagut. Tassa peqqutissaarutissapput erinarsoqataannginnermut. Tassa taamaakkamik, taamaavikkamik. Kisianni tassa imaallaat aasartorlu tikipput taavalu neriuppunga unnuk nuannissasoq. Qanoq tassami neriuteqarputit unnuk nuannissasoq. Sunamita qilanaarinerpaaviuk taava? Tassa ilassinissaat oqaloqatiginissaat. Aamma aqagu umiarsuarmut qaaqqusaanikuugama taava takanani neriuppunga oqaluussinnaassalluta. Aqagu umiarsuarmik nereqatigiilerpusi? Ja, receptioniugunarpoq. Siornatigut anaanaa ilagisarnikuugakku umiarsuarmut. Tassani nuannissaaq. Qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit. Ja, ilissilu. Unnussiorpoq. Tassa massakkut studiami nuussaagut. Qujanaq. Laila Friis Salingimut qujanarujussuaq. Maanna nuannisaqaagut, tassa atisat alutornartorujussuat takivagut. Immaqa naatsorsuutigimissaarsimagaluarparput arnat oqaluusererujussuarnissaat, kisianni angitiniineruvugut. Ja. Ja. Aamma amerlanertigut angutit annoraavik maluginiarnerani tamatigut arlallit atorput ilulli qaqortoq. Tassa taanna uanga pissangagisara annoraat, naatsorsuutigigakku annoraat qaaqqusissummi allaqqagami annoraaqassasut. Taava naatsorsuutinni imaakkami annoraat qalipaatit assigiinngitsut qassimmita takussavagut. Taava maluginiarusunnikuuara uanga ilulleruna qanoq ittoq atuleraat. Maluginiarpatillu. Ja, aamma. Maluginiarpakka isigeqaakka. Taavalu qalipaatit assigiinngitsut aamma naatsorsuutiginngisakka ilaat takuakka tunguusaq, kajortoq qaamasoq. Uumallu anneraap storfia alutornartoq. Illit taanna qanoq igiviuk? Pikkigerujussuarpara anneraap imaat. Assigiinngitsut amerlapput anneraallu kusanartumik taanna immikkuullarinnermik allanarluni. Kisianni aamma maluginiakkani ilagivaa ila qaaqqusissummi allaqqagami anneraaqassasut kisianni amerlanngitsut tassami immaqa affaa sinnerlugit anneraaqarput taavalu arnat aamma taartunik qalipaateqassasut, aamma taamaappallaanngilaq. Immaqa kunngikkorsiorpallaannginnerput Danmarkimi ila taakkua imaleruagassat maleqqissaarneqarnissaat pingaartittarmata nakkutigisaallutik maanna taamaappallaanngilaq. Immaqa kisianni aamma kunngip soqutigivallaarnavianngilaq. Soorlu. Ila. Aamma maluginiarparput umimmaaq qiviui atorneqarpoq arnani. Ulla. Kusanaqaat aamma nalitoqigamik, iluarineqaqalutillu akisullutik. Taamatut kusanarluni atorsinnaagamik iluarlutillu kalaaliulluni kusanaqigamik aamma. Nalitullutillu, oqorlutillu ila anorsaalaariarmat kusanartunik kjolilerlutik umimmaaq qiviuanik atorlutik uanga isinnik kusanartorujussuupput. Mary aamma angalanerminni umimmaaq qiviuanik tassami kavaajaasangajaassamik atorpoq bronzerujussuaq. Immaqa aamma taanna peqqutaasimasinnaavoq. Tassani, ja, Mary atornerani uanga maluginiarpara umimmaap qiviuani atorpoq, iluaniittoqarpoq kavaajamik ila. Nunarput kiarujussuarneq ajorami. Taava aamma nasaqarpoq umimmaap qiviuani atorpaa taanna. Pissangagivara Frederik kunngerput nalimmassallaqqinnermik pikkoriffigersuataarpaa nunatsinniileraangami allaannginnami kalaaleq atisaatigut aamma. Taamaammat pissangagivara unnummut Mary atisai takoreerlugu Kalaallit Nunaanni tikikkama umimmaap qivioqartoq massakkummita umimmaap qivioqassanerluni imaluunniit soqassavamita. Tassa aamma isaasut isigigatsigit taskit maluginiarparput. Assersuutigereertigu uanga aana Great Greenlandiminngaanniit taskeq imaqarluarujussuarsinnaavoq. Kusanarlunilu. Unnummut kisianni aamma maluginiarpara kalaallit soorlu ullaaq illit nassarpat aamma Nivinnguaq illit aamma nassarputit. Taamaateqartoqarpoq. Ja. Maluginiarpara uanga annermik Mimi Karlsenip atugaa. Mimi atugaa. Atisanik soorlu kusanartunik atussagaanni tulluarnerpaajusarpoq. Nuuk utaqqigitsi. Nuuk Couturigooq aana nuivoq. Utoqqatserpunga aana. Ja, ingen interviews. Tassa massakkut Louise nikorfaqatigivara. Nuuk Coutureminngaanniit unnuk manna kjolerpassuit sananikuusimassavatit. Qanoq ippa takussallugit? Pissanganaqaaq, tassa qilanaaqaanga taamatut aamma Nuuk Couture ilaasinnaaneq. Illimmi kjolit? Takulaarsinnaavara? Kusanarsuaq. Tassa illit nammineq aamma sanaat? Aappi, tassa nammineq sanaanikuusara. Ippassaq naammassivara. Qanoq sivisutigiva sananera? Qaammat ataaseq. Aap, qaammat ataasinngajak. Qaammat ataaseq sanavat taava allat kjoli aamma sanallugu. Aappi saniatigut. Tassa unnukkut mersortarlunga weekendikkullu aamma. So. Imaattoq, qanorlu isumassarsiariviuk kjolip taamani isikkoqarnissaa? Soorunami Nuuk Couture ilisarnaata atorusullugu, qeqqatigut kisianni aamma allatut. Taavalu aamma ukua makkua sapangaaqqat mersornikuullugit. Ja. Tassa assaannarmik. Suu, assaannarmik. Tiimerpassuit. Aap. Ja. Kusanarsuarputit, unnussiorluarniarisi. Qujan, kiattut sanaavaasi. Unnussiorluarniarisi. Naa, ilissilu. Tassa Nuuk Couture designeria Louise isilerpoq. Kjolerpassuit sananikuuai Louisep. Immaqa takuarsi aamma Aanip atoraa. Aammalu aamma uanga massakkut unneeratik atugaara tassa aamma Louisep sanaarivaa. Massakkut tassa inuit isaasut ikiliartorput kjolillillu tassa isertuussak Louisep massakkut kiserngorukkallarput. Immaqa tassa immaqa studiami nuukkallarsinnaavugut taamaammat. Aap, Louisekkunnut qujanaq, tassa aamma ilanngutassiamik takusaqassaagut, una ilanngutassiaq aamma Nuuk Couturemut tunngassuteqarpoq. Louise atisaliortartuuvoq, taamaammat aamma atisat silarsuaani ilisimasaqarluarluni. Unalu ilanngutassiaq takulaariartigu. Uanga Louise Lynge Berthelsenimik ateqarpunga, Nuuk Couture piginnittua. 2010-mi Nuuk Couture aallartippara, taamanikkut suna tamaat nammineq mersortarnikuuakka. Nalinginnaasumik galakjole naqqaninngaanniit naammassineq tungaanut, ila inuttaa marloriarlugu misilittussaagamigit aamma aatsaat. Nalinginnaasumik immaqa tiimi 40. Okay. So, ja, suliarujussuaavoq. Inuk ataaseq inimut iseruni. 10 sekundit iluanni takuneqassaaq. Tassani 10 sekundit iluanni toqqagassagareerparput inuk una kinaanersoq, immaqa susarnersoq, sumik sulisarnersoq. Una inuk nuannarivara imaluunniit nuannarinngilara. Soorlu atisanut tunngassuinnat. Naluillugu taanna inuk. Kisianni atisat takuinnarlugit taamatut 10 sekundit iluanni inuit allat taamatut aalajangertarpagut kikkuunersut. Kunngit tikinnissaanut ulapippit? assut. Tassa ulapissuarnikuuvunga qaammat kingulleq. Taava aamma tikitinnikuullunga atisat allat, meqqit allat, Kaalamiitamut aamma atorluarneqarsinnaasut. Taava piareersarsuarnikuuvunga kisianni aamma massakkut saniatigut unnukkut weekendikkut mersorsuarlunga. Ilinnut iluarpoq. Ilaana. Nuanneqaaq. Arnat angutillu atisaat isigigaanni qanoq assigiinngitsigisarpat? Assigiinngillat una peqqutigalugu ila arnaalluni kjoleqarsinnaavugut, taskeqarsinnaavugut, skuut, qalipaatigissunik, iverutit, tajat, ujamit, tamakkua atorsinnaagatsigit immaqa angutininngaanniit ingannerumik. Taamaammat ila taamatut angutit aamma soorunami kusanartussaapput kisianni arnat uku saqqummertussaasut uanga isumaga malillugu. Louise Berthelsen uinilu Nikki Berthelsen nammineerlutik nerersuarnermut qaaqqusaanikuupput. Taamaammat aperaara atisat suut atussanerai. Kjoleliorpunga massakkut, aallartinnikuuara sapangaaqqartaqartussaavoq massakkut mersorpakka 2000 missaanni. Taavalu soorunami avittat taakku nammineq ilusilersuisunikuusakka taakku soorunami aamma atorniarpakka. Kisianni takissusaa talitaqarnersoq tamakkuninnga qalipaataa ulloq taanna takujumaarpassi. Louise Lynge Berthelsenimut qujavugut. Tassa Nivinnguaq, atisaarniarfiutilik nuannaarpoq imatut pisoqarmat suliaqarneruvoq. Illimmi atisaarniarfiuteqarputit aamma? Jo, tamatigut arnaanerusarput taamatut atisassaminnik piareersartut. Taava amerlanertigut apeqqutigineqakkajuttarpoq kjoleq takisoq. Ajoraluartumik ulluinnarni apersortiffiunngitsumik, katiffiunngitsumik kjolit taakkua uagutsinnut tuniuminaannerpaasarput. Okay. Taava kisianni soorlu siornaakkunni aamma Margrethe dronningiugallarmat tikeraalermat tuninerpaavagut kjolit takisut. Seqqut ammut qaangerlugu takitigisut. Taakkunani malunnarnerusarpoq kunngikkormiuni arlaanni pisoqaleraangat inuit ujarlernerulertarput kjolini ammut takisuunik, silkiunerugajuttarput. Tassa Louisakkut apersinnginnerani taskit oqaluuserivarput, immaqa uterfigeqqilaaratsigit. Uku oqaluuserileruttorissi unippugut. Kiammaana taskia, Mimi Karlsenip taskia. Ja. Aamma kalaalerpaluppoq ukutullu. Ja, qanoq oqaluttuassartaqarpa? Uanga una imaat, anaana atulaarpara. Anaanannut sanaarinikuuara una. Aanagigaluara PC-lla Akunnaarmiuugami Qeqertarsuatsiaat eqqaaniittoq nunaqarfikoq. Akunnaat, kisianni taqarunermiusut Akunnaat. Fiskenesit taskimut isumassarsiorfigalugu sananikuuara. Fiskenesit taski ilaarnagu kisianni ilusaa isumassarsiorfigalugu. Taavalu ukua qanormaanna seeqqinik uanertaanit qanormaanna. Sioqqat. Sioqqat. Taakkua aamma isumassarsiorfigalugit sananikuuara. Una tallisarpoq. Takisuunngorsinnaavoq. Kunngikkunnut unnuk neriartortuuguit, atissagaluarpoq. Ilaana, suu, anaanaga aperoriarlugu. Anaanama pia, apereqqaarnagu imaat atorakku, anaanaga aallaqqagami. Nivinnguaq, illimmi, qanoq ittumik taskeqassagaluarpit? Una atussagaluarpara. Atisakka immaqa eqqarsartariaasera imaassagaluarpoq. Atisassaqartuuguma kalaalerpaluttunik una atorsimassagaluarpara imaluunniit uppassersuaq. Imaluunniit una. Apeqqutaalluni suusoq. Taava soorlu assersuutigalugu Mimi Karlsenip taskia kalaalerpaluttoq ima paariinnartagaavoq. Uanga isiginnittariaasera imaappoq. Taski uunga assersuutigalugu uanga una enkiltiusorujussuuvoq. Ajorassanngikkaluarpara taskeqartuuguma atiinnarlugu. Taava kisianni kjoleqartuugaluaruma allalinnik. taskeqarusussagaluarpunga imatut paariinnartussatut. Taava taskera aqqutaani atisanni assersuissanngilaq. Taava una kjole atussasugukku qaaqqusaasimasuuguma kunngikkunnut taske una atorsimassagaluarpara. Kusanaq. Tassa arnat aamma uagut pinnersaatit allallu. Immaqa uunga aamma periaritta. Qangaaniilli kalaallit siuligut taamatut pinnersaateqartarsimappat? Pinnersaateqartarsimappat tullequteqarlutik, iveruteqarlutik. Aamma imaat uunga ikkuttartut soorlu katersugaasivimmi pinnersaateqartorujussuupput. Pinnersaarumatuusimagama aamma. Aamma soorlu taski imertaataaliini ima kusassagaallutik pisarput assuutiteqarlutik. Aamma kisianni soorlu tatoveerit aamma pinnersaatit atorneqarlutik qangaanerusoq. Ilalisarsimavugut, immaqa siuaalisarsimavugut. Aap, tassa nujaniingaatsiarpugut, atisaneeqammivugut. Suleqaterput tassa Maria Kuitse Christensen nujalerusumik apersuinikuuvoq, ilanngutassiarlu taanna takulaariartigu. Ullumikku qanoq ilillutit? Feetiusallugu taava. Inuunitsinni pingaaruteqarluinnartunut ilaapput nutsavut. Tassa pisoqassatillugu pisoqassatinnaguluunniit amerlasuujusugut nujarilaarnissarput pingaartittassajunnaarsivarput. Kisiannili ullorsiussatilluta pisussanik suugaluartunik annertunerusunik pisoqassatillugu isikkoриnnissatsinnik pingaartitsisarpugut. Aamma automatimik uungaarpasikkami. Ulluni makkunani kunngikkormiut nunatsinni tikeraarneranni persuarsiortumik unnussiuaqatigiittoqarnissaanut maani Salon Naajami nujaleritittoqareersimavoq. Assorsuaq malunnartarpoq soorlu nalliuttut imaluunniit soorlu nalliuttorsiornerit angisuut pilersillugit angumersiniaasut soorlu ilai killortikkusuttorpassuusarput. Unali kunngikkormiut nereqatigiinnissaanut peqataassamaanngikkaluarluni kunngikkut Nuummiinnerini takuniaaqataasinnaaguni pilerittoq isikkoриnnissaminik pingaartitsisuuvoq. Tassa pingaartittarpara imatut imminut paarininnut eqqarsaatigalugu taavalu timersortariarmat kiagunnikkaalaarlunga taava tilluallaarata aamma malunnarsisara. Nujalerisummi aamma isikkorikkusuttuusut maluginiartarpai. Ilaana, ilai, inummit inummut assigiinngittoqaat taava ilai killortikulasorujussuusarput ilai akuttunerusumik. Taava arlalipparujussuit ullut 14-ikkaarlugit killortittarput. Taava namminneq nalilersukkaminnik soorlu sivisuallaanngitsoq, sivikippallaanngitsullu iluani killortillutik iluarisaramikku. Qanoq ippat? Ilorfaalluni kusanaq. Kusanaq ila? Assut. Clausi, tassa aasiit kusanaqaaq aamma taanna killoruminartorsuugami nujai ilusaalu. Kusagiuaannarpakka aamma taassuma nujai killorlugit. Yes, ilanngutassiamik takusaqareeratta allamik aamma takusaqassaagut. Tassa pisortatigoortumik nerersuariarnissamik qaaqqusaasimagaanni qanoq pigisoqartarpa? Atisanimmi qanoq aalajangiinerit ingerlanneqartarpat? Tamanna akissutissarsiorniarlugu suleqaterput Sika Frederiksen aappariit pulaarnikuuai. Qaqortumiippugut, uanilu illullit Great Greenlandip pisortaa Ilillu qorsorpaluttoq. Preben Møller nulialu Julia najugaqarput. Taakku Kunngi Frederik qulingat peqatigalugu nereqatigiilerpata Nuummi qaaqqusaapput. Taakku e-mailimik allagarsisimapput. Maj qiteqquttoq. 17. maj. Tallimanngornermi. Ja. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat Naalakkersuisoqarfianinngaanniit allagarsivugut. Ammalaarniarumilu. Kunngimik nereqateqarnissami suumita eqqarsaatit pippat? Tassa soorunami qanoq oqartariaanerpa. Eqqarsaallannarpoq. Taava Preben aggersarmaguugaa qiviuna maileq. Taava oqarpoq, sooq uagut? Taava akivaanga suliffinni. Soorunami tupaallannarpoq. Kunngimik qaaqqusissummik tunineqarneq suut atisat atissanerlugit pingaaruteqartunut ilaasarpoq. Tamanna Juliap pissangatigisimavaa. Siullerpaamik eqqarsarpunga, naa suna atussavara, uanga nerinnalaartuugama imaaliallaannassaarsinnaanngilanga, sumut piniassuunga, kia målissavaanga taamaaliorlunga. Taava Googlimaasii tassa annaappaanga. Ujaasillunga nassaarama målerneqarsinnaasut. Juliap kjolissani takutilerpaa. Tassa aajuna kjolissara. Soorunami ameriminngaanniit aggertussaagatta amertaqalaassaaq. Taavalu una manissarneq ajortoq, angallakkuminartoq. Takanani mersortartut sanaavat. Aamma angissusaa uannut ilisseqqaariarlugu. Uanga imaattoq. Putoortuutikkusukkakku. Ima oqorpallaannginniassammat taavalu kjolimik tulluarniassammat siaarlunilu iluseqarniassammat. Kusakka ameriminngaanneersuupput. Aajuku takutilaarsinnaavakkit. Aajuku. Soorunami puisit aminertallit aamma. Great Greenlandiminngaanneersut. Anginaqaat. Preben angitigisat immaqa anginerulerputit. Qujanartumik suli mikineruvugut. Kunngikkormiut ilagalugit nereqateqarnissaq Ameriviup pisortaata pissangatigaa. Tassa peqataanissaq pissanganarpoq, pissangageqaara. Aamma aatsaat taama, taamatut nereqatigiinnermi aamma qaaqqusaasissumik aatsaat taamaattumik uanga inuulillarama tunineqarpunga tassa aggersaat. Qaaqqusaavunga taamaattunut aatsaat siullerpaamik. Tassa pissangagivara una taanna qanoq ingerlannissaa taavalu suut nerisarimaarnerlugit. Sunamita qilanaarinerpaavaat? Assut uanga takorlooruminaatsippara kisianni soorunami nereqatissaanga takorloorpakka pikilluarsimanissaat allatulli ilaa taavalu nereqatigiinnissarput toqqissisimasumik, eqqissisimasumik taannaattorsuutigivara uanga. Misigisassat annertussagami taava tassa pissanganarutigivaat aamma tassa taanna rød løberikkoornissaq. Taava tassa. Taamaattarmatami immaqa taamaat. Ila. Ilimanaq. Sika Frederiksenimut qujavugut. Tassa uani aamma oqaluuserineqarpoq atisat. Taamatut qinersiniarnermi aamma oqaatigivaa Uma apersorneqartup nerutulaarluni. Una atigalersorniarnermi angissiseq, mikissiseq, qanoq apeqqutaatigisarpa Nivinnguaq? Immaqa apeqqutaasarpoq inuk nammineq. Uangaana timera qanoq akuerigiga. Uanga timera akuerivara angilaartuullunga imaluunniit tuattuullunga. Imminut assersuutigissaguma, meerartaareerama sivisuumik 76 kiiluuvunga nalinginnaasumik 60-imiittarlunga. Taava tassani akueriuminaatsippara. Taava atisalersorneq uannut nalunartarpoq. Misigisimasarpunga atisigaangama atisakka tulluanngitsut, kusananngitsut. Ila apeqqutaanerpaasarpoq, qanoruna uagut immitsinnut timerput isigigipput. Immitsinnut akuerinikuuvugut imaluunniit sumiippugut taanna. Tassa unnummut aamma atigalersornermi taanna isumaqarujussuarsimassaaq. Ja, ja. Nammineq angilaartuugaanni, kjolinik imaluunniit unnuk ila amerlasuut kjoleqarput. Nassaassaqartarpoq, ukortaa kisimi attuumasut sinnera attuumanngitsoq. Taakku unnummut takungaatsiarpakka arlallit taamaattumik atortut. Taava aamma peqartarpoq, soorlu uanga una atugara attuumanngiivittoq, nakkaannartoq. Aamma størrelse anginerusup atortuuguniuk ersissanngikkaluarput, angilaartuusimaguni. Apeqqutaasarpoq sumukalersugununa. Ingammik una qaqutigoortuummat, taamatut nerersuaqatigiinnissaq taamaammat isumaqarpunga, periarfissaqarpiarneq ajorput inuit taamatut qaaqqusaasut, taamaammat mawa pikerujussuarsimassagaluarpunga, sunartaa tamaat eqqarsaatigalugu. Paasisinnaavakka uku aatsaaginnaq oqaluttuut sivisuumik eqqarsaatigisimagaa-soqassanerlutik. Aamma pingaartippaa kalaalerpaluttoqarnissani. Taava immaqa umimmaat qiviuganik atorsimassagaluarpunga aamma. Ilissimi Erika qaaqqusaasimasuuguit? Uanga mikisunnguugama sillajaallingali. Taamaammat kusanartumik atugassarsieraangama ajornartorsiutigisarpara imaat, soorlu kusanaraangamik makkua ninnitsit, imaluunniit manna tungaanut nerutulaarnissaa pigami, kusagivallaarneq ajorakku imaat. Imaattussappata, ersippallaassappata, orsuutikka. Akileriikkat. Kisianni uanga nuannarisorujussuuara uanga atisarsinniarneq taava tulluarsaarineq imaattorlugu. Kunngikkunik qaaqqusaasuuguma immaqa Københavnimi arlaannik kassagaluarpunga asuki, pisiniarlunga uannut tulluutumik, kusanartumik. Taakkununnga tulluutunik soorlu maannakkut qaaqqusisoq maleqqissaassagaluarpara taakkujuttunut takusinnaasoq ima kjolemi uannut tulluarsinnaasumik. Aperiartissagakku uku tulliat inuunerit ilaa ima qaaqqusaasiguma. Ulla, illimmi qaaqqusaasimasuuguit soqassagaluarpimmita? Immaqa nammineq mersupallassimassagaluarpunga. Nammineq mersorneq nuannarigakku. Una sanaarinngilara, una ippassaq pisiarivara. Alla atortussaagaluarpara kisianni atortuaannagara aasiit taanna. Tassami kisianni uanga nuannarigakku imaappajaartuuvoq angilaartoq, nakkaraangama kusanartoq. Sukanganngitsoq, soorlu issiagaannaat ilumoorusariaqarnagit imaluunniit. Soorlu iluartoq. Taava kisianni taanna atukulasorujussuuara aamma kusanarami kongeblåjulluni aamma. Taava kisianni atukatalaarlugu aamma ilinnut oqarpunga. Nassaassaguma imaattoq. Alla atussavara. Taava una aasarpalaartoq ippassaq suleqatima paniami pisiariartorpara. Nuannareqaara, kusageqaara. Qalipaataa qaamagilaaraluarlugu kisianni kusageqaara. Kisianni aamma. Yes, mikrofonit iluarsilaassavarput. Nivinnguaq. Immaqa Erika, taava mikrofonit iluarsiartissavaa. Erika, imatut nerersuaqatigiilerneq tassa kunngikkit isissapput minutsit arfineq-marluk, arfineq-pingasut qaangiuppata. Ima nereqatigiilerneq, kunngeqarfimmi atanermik qanoq isumaqartigiva? Ilaa nereqatigiinneq sumiluunniit pingaartittarparput, ataqatigiinnermut tunngasarami nalliuttorsiorutta suuttaluunniit, kulturinik immaqa tamaginni nereqatigiinneq pingaartorujussuusarpoq, kateriffiusarmat. Taamaammat uku naalagaaffeqatigiinnermi taamatut nereqatigiinneq, kusanartumik pissuseqatigiinnermi, attaveqatigiinnermi, ila akerariikkinni immaqa nereqatigiinnavianngilaq. Tassami kisianni nereqatigiinneq isumaqartorujussuuvoq sumiluunniit, ilassinniissutitut taavalu inissiarnisaarutitut taavalu aamma ataqatigiinnermi ataqatigiissutilluni. Atisanut uteqqeriarutta, tassa taakku atisat aamma pingaatsiarparput. Marymita suut atissavai? Ja. Tassa minutsit arfinillit missaat qaangiuppata tamanna paasissavarput. Ilissi qanoq eqqoriarsinnaavisi, Ulla? Uanga immaqa kunngip annoraaqarnissaa pissangaginneruvoq, annoraaqassanersoq naluara asuki. Maryp aamma atisassai pissangagivakka taavalu umimmaat qiviuanik atussanersoq. Nujaalu soorunami. Ja. Ja. So. Taamatut angalanerminni taniisoqartarpat, nujalerisoqartarpat? Uani angalanerani naluara. Kisianni kunngikkormiunut nujalerisutoqaq, taniisartutoqaq, Marianne Bech taanna ukiorparparpassuit nujalerисorivaat. Limousineni aatittarpoq, taakku kunngikkormiukkunnut qanormaa, Amalienborgima. Taakkunngaatsilluni. Ukiorparpassuit nujalerisorinikuuaa taanna. Dronningillu Maryllunnguatsiarpoq. Qanoq illit ilimagiviuk? Eqqoriaruminaatsilaarpara uani qaaqqusissummi taamatut allaqqanera taartumik atussasoq kjole takisooq. imaannerluni Mary Qaamasumik atulerami imaluunniit. Ilaa. Imaluunniit nammineq taaqataani atulernerluni. Takorloorsinnaapajaarpara kjoleqassasoq takisuumik unartaa attuumalaassasoq ammooriartorsinnaallunilu. Mary atorajulaarpaa kjolit enkeltiusut, formeqarujussuanngitsut kisianni aamma attuumarujussuanngitsut. Uteqqeriaritta arnat ilusaanut soorlu amerlasuusugut immaqa sillajaataarsinnaavugut. Taava qanoq atisaqarsinnaavugut oqarnertut uagut nammineq perput takutissagikkutsigit. Tassani annerusumik immaqa apeqqutaanerpaavoq akuereqqanersoq taanna nammineq timeq. Pisiniarfimmi naammattooqajuttarpagut nammineq timertik akuereqqagaangamikku attuumasumik atoraluarlutik soqutigineq ajorpaat. Taamaattussaannartut isigivaat. Kisianni aamma inoqartarpoq. Ila inuppassuit uagut immitsinnut pikkoriffigivugut anaalerarnermik. Orsukka nuisapput, uku nuisapput, una ajorpoq. Taava pisiniarfimmi iseraangata uanga pingaartittarpara qanoq ittumik takorluuigavit. Taava tassani paasissavara timini una qanoq akuereqqagaa. Nå, attuumasuussanngilaq. Nå, taava attuumasumik, aamma takussaaleraluttuinnarnikuupput atisat tasisuartut, tasittartut. Taava taakkuupput iluarnerpaat, unartaa attuumariarluni ammut attuumanani taava naasukaqqasariaqarnata. Ia, so, taamaattut takussaaleraluttuinnarnikuupput. Siornatigut attuumaqqissaartut imaluunniit siliinnaavittut taakkuugajullutik. Ilanngutassiami aamma takuvarput puisit ameqalersoq, kisianni putoortoqarpoq kissarpallaasaqimmat. Overgangsaldererneq, assigisaallu kiakkortuneq, uanga kiakkortoorujussuuvunga. Taakkumi qanoq iliuuseqarsinnaava? Annerusumik nammineq iliuuseqarfigisinnaanngilarput. Iisartagartornianngikkut. Taava kisianni atisaqarpoq soorlu assersuutigalugu viskosestorfeq. Immaqaluunniit bomuldeq. Taakkuupput kiammik aniatitsisartut. Polyesteri atoraanni immaqaluunniit akuutissallu akrylit. Tassa taakkua kia uninngatiinnaavittarpaat timitsinni. Taava tassa taanna iluaalliulertitsisarpoq. 100 procent silke, viskose, immaqaluunniit bomuldeq. Hyørilu. Ja, hyørilu. Taakkua atoraanni kiak aniarujussaaq. Taava aamma kiakkortugaanni ajunnginnerpaasarpoq attuumanngitsumik atorluni. Attuumasumik atoraangatta nippukkajuttarpoq atisarput. Taavalu isugutsersinnaasarlutik. Ulla, uanga nalinginnaasumik tassa kiakkortunermik qileqqajuaasaanavittarpunga, nujakka aamma torsugami. Taakkummi aamma isumaqarsimassapput. Ia, uanga qanoruna, isumatissinnaanikuunngilakka siullermik, kiakkortullunga ipianngunaralugit. Taava kisianni nutsakka takisoorujussuit kusanartut, siaangatikkaangakkit kusagineqartarlutik, siaangatissanagillu. Imminut piumaffigerujussuarlunga sungiusarnikuuara taava isumatissinnaanngorlugit. Sungiunniagassaavoq taanna. Kisianni aamma soorunami imatut qiliinnapajulluni isaasalerlugu tukalaartumik qummut. Aamma kusanarami uanga isinni. Isin mom bun. Kalaallisut qilerteqaasalluni. Ja, suu, ja. Ilumut. Suu. Yes. Tassa minutsit marluujunnaarpulluunniit kunngikkut Katuamut pinissaat utaqqerujoorparput. Katuap silataaniit immaqa isigilersinnaaruttoripput. Taava aap aana. Taakku isigisinnaaniartigit ilaa una, aana inuit aamma amerlatsissimapput, tassa utaqqiinnarparput. Nuup saavanut ullaaq 10 minutsit sioqqutipajaarlugu ilaa. Ja, apuupput, 10 minutsit sioqqutipajaarlugu. Apuunnikuupput taava massakkut naluarput qaqugu apuutissanersoq. Kisianni qujanartumik Nuuk ullumi silagippoq. Ja, isumaqartorujussuuvoq. Piffissami sivitsortumi anorlernikuulluta, qiianarluta, siallerluta, ullumikkut taamaannera nuanneqaaq. Una aamma utoqqannguaq apersorneqarpoq Lailaminngaanniit. Uani utaqqiartortut qanormita isumaqarpat immaqa illit, Erika? Aneerasaarluni, tamatta aneerusorrattaratta ullumikkut silaqqilluni, aneerasaatigalutit, ininnaapitsitigalutit, misigisaq nuannerunartorujussuuvoq aamma kjolini qilanaarluni utaqqineq, kjolini isiginnaarneq taavalu kunngikkut aamma takkunnissaanut aneerujuutaa, inissiuutaa ima nuannertorujussuusimassooq. Silaqqikkat aneerusorrattorujussuuvoq, silaqqinnikuunnginnatsigu. Una Karoline apersorneri iluarusussimassooq seqinnisaatigaluni uani utaqqerujoorneq. Issiaviginnerpaalluni. Ila, issiaviginnerpaallunilu. Nuannerunartorujussuupput. Aamma ulluinnaq allanngulaarlugu. Allamik nikilaarluni. Taanna inussiulaarluni. Kalaallit tassami kunngikkunnik ullaaq oqaluuseernikuugaluarparput kisianni kalaallit uagut qanoq kunngikkunnik soqutiginnitsigivugut? Ullaaq apersutikatsinni ima inuusuttut taakkua ilisimmavallaanngilaq soqutiginninnginnerarput. Kisianni utoqqasaanngoriartuaarti-, ukioqqortusiartuaartillutik soqutiginninnera annertoorujussuuvoq soorlu uagut utoqqartagut eqqartorigut pingaartissiorujussuartarsimasut. Taava uagut aamma malinnaatitaalluta. Inuusuttagut assigiinngiiaarput ilai malunnarpoq immaqa angajoqqaavisa malinnaatittarsimagamikku, malinnaaginnavittarsimanerarput ataaseq taavalu ilai ilisimanatik. Taamaammat pissanganarpoq siunissami qanoq pingaartigissanersoq. Taamaammat isumaqarpunga tikittarnissaat taavalu taamatut neriorsuaqatigiinneq ima pingaartorujussuusassaq uagut inuusuttatsinnut soqutiginninnissaq kunngikkormiunut. Maaniinnaannginnami aamma Danmarkimi taama inissisimapput kunngikkormioqarneq apeqqusersorneqartorujussuuvoq Danmarkimi. Nunatsinni aamma taamaappoq. Immaqa tamagin taamaappoq, Tuluit Nunaanni aamma taamaappoq. Taamaammat pingaarpoq tikittarnissaa taavalu Kalaallit Nunaanni soqutiginninnermini takutitsisarnissaa pingaartorujussuuvoq. Sineriapput tassa illoqarfiit 18-iipput nunatsinni nunaqarfiit 61-it. Tamarmik tikinneqarsinnaanngillat, takorloorsinnaanngilara tikinneqarsinnaanissaat. Uku tikiffii ilaa qanoq kingullermik dronningi maaniippoq ukiualuit matuma siorna paarsilertangaarama. Ukiut pingasut matuma siorna maaniipput. Maaniippoq dronningi. Taamatut tikiffissaa allanngorartarneq qanoq malunnarpa? Maluginiakkat ukua tikiffiit pingaartersiortorujussuupput. Immaqa aamma ilai oqarpoq arlaanni qangarujussuarlu tikinneqarsimallutik nunaqarfiit ilaanni. Taamaammat, Attumi. Taamaammat ima aamma taakkununnga pingaarsimassaqaaq tikinneqarneq. Misigisaq pingaartersiornartorujussuusimassaaq tikinneqaramik. Sila aamma maani nunatsinni akornusersuisarnermi apeqqutaasarami tikinneq pilersaaritinut. Sooruna taama pingaartersiornikkaatigisut? Immaqa oqaluttuarisaanermi tassa oqaluttualiani kunngikkormiut pingaartorujussuusarput. Arlaatigut magisk soorlu misigisaq nuannersoq, ulluinnarninngaanniit qimaasitsilaarluni oqaluttuarpalaartumik misigisaqarneq soorlu kjole isiginnaarnerinnaanniluunniit misigisaq nuannersuuvoq. Taamaammat uanga isumaqarpunga kunngikkut tikinnera nuannertorujussuusoq, aajuku takkutilerput. Aajuku takkupput. Pissanganat. Ila. Ja, taava pissangalluta aana utaqqiniartigit isiginnaajuta. Aajuku erfalaseqarpiili pissanganaqaat anisissat, atisaat. Paasineqarnikuunngilagut aamma marlulissat peqataasanersut. Aakinnga Mary. Qaamasunut atorpoq. Jai. Ai, qaqanilluniarsi. Aamma anneraaqarpoq kunngerput. Qaqortoq. Qaqortumik anneraaqarpoq. Wow, kaakkusana. Nivinnguaq, tassa Maryp kjolia Aakinnga oqaluttuarisinnaavit? Ja, eqqoriapajaagara. Ja. Amaamatta attuumasuussasoq, qaamasuussasoq, ammut takisuujussasoq. Kusanarsuataarpoq. Skui aamma, Aana immaqa Laila neriunniarta iluatsitsissasoq. That's my state. Må jeg stille dem et spørgsmål? Hvordan har deres dag været i dag? Fantastisk dag. Jeg synes, vi har haft det hele med os. Primært vejret. Det er dejligt, at Nuuk viser sig på den her side også, men jeg synes, vi kan slet ikke favne al den kærlighed og glæde, der strømmer os i møde. De har jo været på Grønland mange gange før, men første gang som konge. Hvordan er det anderledes? At være konge for hele rigsfællesskabet er et kald for mig, og jeg er meget stolt af det, jeg oplever her som konge. Mange tak. Tassa kunngi apersoqqammerparput, kunngilu oqarpoq maaniinninni nuannersuarlugu taava silagittoq. Taavalu maaniinninni tassa eqqaamanngilakkulu qanoq oqarnersoq nuannaangaarama. Immaqa Nuunup nutserluarnerussagaluarpai. Aap, qujanaq. Nutserumaarparput. Immaqa Katuap silataaniiginnaratta nuannerpallaaqaaq isiginiartigit aap. Ja, aajuku tassa isaapput marluliaataat peqataanngillat, ilaa? Ja, takunngilakka. Takunngilakka. Apeqqutaat uku kingulliit iseriartortunuku kikkut. Taakkuuppassinngillat. Tassa aajuna rødløberinissimavoq. Oqaluuserivarput unnummut eqqumiitigaarami rødløberi tassaniinngitsoq. Kisianni kunngik isilermata rødløberinissimavoq. Ja. Laalap apersornerani oqarpoq kunngi soorunami nuannaarluni nunatsinniinnermini. Apereqqippoq kunngitummi nunatsinniineq qanoq ippa. Akivoq kunngeqarfimmi kunngiivunga taannalu inunnguuserivara qanoq taasarpaat, taamatut oqaatigivaa. Nuannaarpasipput, aamma Mary nuannaarpaseqaaq. Maryllu kjolia. Nivinnguaq illit takilluarnerivat. Eqqoriakannikkattu ippoq. Uani qaqqusaaffimmi allaqqasutaartoqassasoq. Ila uku immikkut tikittut, imminut immikkuullarilluinnaqqissaartut, qaamasunik atorput. Taanna isaasalerlugu immaqa ersaarinneruniassammat taamaammat qaaqqusattaartoqaqquneqarput. Kusanarluinnartuuvoq, qulaatungaa attuumariarluni ammut attuumajunnaarnera, qaamanera, kulterasaarnera, kusanaqaaq, kusagersuataarpara, taavalu niuata nalaani qummut ammalaarnera, skuui qaamasuupput ila tamarmik tulluarsarsimarpasipput. Soormita taamatut atisaqarpa? Soorunami akisinnaanngilarput. Kisianni soormita? Anorsaarmat. Uanga ilimagivara uku malinnaaffigisarnerani tamatigut neriartuleqaangami soorlu Danmarkimi, Norgemi arlaannik kunngeqarfinni neriartuleqaangami kjoleq taanna taama ittoq formeq atorajuppaa. Taamaammat eqqoriakannikkanni taannaavoq. Aamma inuttaanut timaanullu kusanaqigami taanna. Ja, ja. Ilusi. Maluginiakkanik aamma kunngikkorpalaartorujussuuvoq Maryp imaat kjolia kuultinik qillerterasaarluni, prinsessaanerminngaanniit aamma allaatinnerulaarpaa. Ja, ila ja. Ataqqinarpalunnerusumik kjoleqarpoq. Ja. Prinsessiinermini allaanerulaartunik atisaqartarami dronninginngorami soorlu ataqqinarnerpasilerluni, ila. Ja. Kunngerput, tassa unnummut oqaluuserivarput isaasit alutornartorujussuarnik annoraaqarrattut, tassa qalipaatilinnik. Kisianni kunngi qaqortumik annoraaqarpoq. Immaqa piniarialerami. Immaqa isumaqarpunga ila qaqortoq annoraartoq taanna nalliuttorsiornitsinni atortaratsigit apersortittoqarpoq katikkutta. Taava una kunngitut tikeraaqaarnermini ersersinniarpaa nalliuttorsiorluni, kunngitut tikilluni, taava nunap pingaartitaa aamma ataqqillugu taamatut qaqortumaarnera isumaliorpunga tassunga atasoq. Aamma tulluartiinnarpaa, Mary qaamasumik atorpoq, kunngi aamma qaamasumik atorluni. Soorlu assersuutigalugu ullaaq eqqartugaa politi nasaqarpoq qaqortumik ersaarinneruniassammat qaamasoq. Taava ukua aamma isumanni uanga tulluarput, taakkuugamik qitiusut nerersuaqatigiinnermi ataatsimoornermi atisani qaamasunik atornerat. Kusanaq. Assut. Ullormut aamma tassa Saqqarmiut Ilisoqarpoq, unnummut aamma takuarput Aviaja, atiinuku allat eqqaamanngikkikka saqqarmiilerneq. Imaattoq. Gitte Adler-Reimer aamma Inge Bisgaard aamma Mimi Karlsen. Arnat sisamat kunngikkunnik saqqarmiilerneqarput. Taanna qanoq isumaqarpa? Taakkua soorunami immaqa nalaattorneruvoq arnaanaammata. Kisianni taakku maluginiakkatsinni inuiaqatigiinni, soorlu Aviaja, meeqqat pisinnaatitaaffiani sorsuttuuvoq. Taavalu Gitte Ilisimatusarfimmi ukiut arlalinni pisortaalluni. Mimi formandiuvoq Inatsisartuni. Taavalu Inge aamma nuillattaasarpoq katersugaateqarnermi imaat illutoqqanik suliareeqqinnermi annertuumik suliaqartarluni. Inissaminiittorujussuuvoq taakkua ima ataqqinaasarneqarnerat saqqarmiilerneqarnerat. Saqqarmiiliarneq qanoq isumaqarpa? Saqqarmiiliarneq ataqqinninniarneruvoq inuit sulisimanerani soorlu ukua Aviaja assersuutigigalugu meeqqanut annertoorujussuarmik nukinnik atorpai, meeqqat illersorlugit pisinnaatitaaffiinik illersuilluni. Taamaammat nersorniarneqarpoq sulisimaneranik, ataqqinaassuserneqarpoq, taakku suliai pillugit ataqqiniarneqarluni. Qanoq ivisi taamatut kunngikkut maaniinnermini nersornaasiinerat? Immikkut puigunaatsumut ilaassaaq. Ila kunngissaalluni tikittarpoq. Taava massakkut kunngitut tikinnera immikkullu nersorinninnera aamma isumaqartorujussuuvoq nunatsinnut. Taakkununnaanngitsoq kisianni aamma nunatsinnut. Puigunaatsunut ilaassaaq. Immaqa siunissami atuakkiarineqassappat tamakkua aamma atit ilanngunneqarumaarput. Oqaluttuarisaanermut una ulloq qanoq ilanngukkumaarpa? Soorunami kunngi oqalugiartut suli tusaanngilapput, kisianni oqaluttuarisaanermut maannamut qanoq ilaajumaarpa? Kunngi ilataasarnerani dronning Margrethe uagut maannakkut inunngorsimasut immaqa eqqaamaneruarput, utoqqaanerusoq angutaa eqqaamallugu aamma. Kunnginngornera, kunngissaammat qamaniitereerparput taamaannakkut kunnginngorluni, eqqaamanartorujussuusoq tikinnera kunnginngoqqaarluni tikeqqaarnera. Nuannersumik soorunami eqqaasartagassarput tamatta. Unnugu tassa nalunaaqutaq 19.55 Naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiartussaavoq kunngilu. Qanormita oqalugiarumaarpa kunngi? Arlaatigut kunngi oqalugiaraangami, Frederik oqalugiaraangami misigissutsinni ima eqqartuisarpoq. Imaattoq imminut nassuernikuuvoq anaanani oqalugiarfigalugu uanga oqalugiallaqqitsiginngilanga ilittuullu ila anaanamini suullu. Kisianni oqalugiaraangami tamatta qissattarpoq. Inittaa aamma qiasarami. Kisianni misigissutsinni uummatinik atorlugu oqalugiartarpoq. Pingaartorsiorujussuarnani kisianni misigissutsit aallaavigalugit oqalugiartarpoq. Aamma ilimagivaa immaqa qissatissuuvoq mascaraqqagitta. Ima. Oqarnerinnani qiangajappunga. Ilimagivara imminut Kalaallit Nunaannut misigisani, misigissutsini, attaveqarnini eqqartussagaa soorlu ullaaq eqqaagiga oqarsimasoq uanga Kalaallit Nunaanniikkaangama angerlarsimasutut misigisarpunga, pinngortitaq angerlarsimasutut misiffisarpara aamma kalaallit inuit angerlarsimaffigisutut misigisarpakka. Taamaammat tassunga tunngassagunaqaaq oqarsimanerat uulli. Aamma nammineq oqarnikuuvoq. Kunngissaanngikkaluaruniuk immaqa aamma piniartuussagaluarpoq. Pissanganaqaaq aamma kunnginngornerani qanormita tikinnerutigissavat dronning Margretheminngaanniit. Paasiniaanerni aamma paasivara sunaaffa feeriarluni nunatsinniinnikuusimasoq, pisortatigoortumik tikeraarnani kisianni feeriarluni. Ilaqutani aamma qimussertikkiartorsimavai nuannarinngaarami nunarput. Tassami aamma qimusserneq uumateqarfigivaa, ila. Aamma una, uanga ilimagisinnaavara qangamik allaanerusoq soorlu dronning Margrethe dronningiugallarmat imatut oqalugiaraangami misigissutsit takutippiarneq ajorpaa. Taamanikkut pissutsit nipangiussimasussaatitaannik initoorujussuuvoq. Ila, imatut qiaqqusaanngillat isaasalerlugu. Taava una kunngi Frederikip nunamut tunnganermik. Imminut naalaartorujussuuvoq. Misigissutsit takkuppata takkutissapput. Taamaammat immaqa uagullu kalaallit qanilaartuuvugut, misigissusilerisuuvugut, pikkoriffigisarparput taanna. Taava kunngi maanga tikikkaangami ilimagisarpara taanna malugisarsimassagaa. Taava killitsigaangat kalaalerpassuit attortilluta qiaqataasarluta. Taamaalluarsinnaasutut uanga takorloorsinnaavara. Tassa Qanorooqartussaavoq nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Kisiat ilanngutassiamik takusaqaqqilaassuugut Naalakkersuisut siulittaasuat tikeraartoqartussaq ornillugu aamma suleqatitta Maria Kuitse Christensenip apersornikuuaa. Ilanngutassiarlu taanna takulaariartigu. Vi har netop fejret julen. Dronning Margrethe ukiutoqqami pisarneq malillugu ima oqalugiarpoq. Forventningsfulde børn. Ilimaginngilluinnakkatsinnili pisoqarpoq. Den 14. januar. Ulloq januaarip 14-ia 2024 ataatama asasama kingoraarneranit ukiut 52 qaangiuttut Danmarkip dronningiatut tunuassaanga. Kunngiuffik erninnut kunngissaq Frederimmut ingerlateqqissavara. Kunngi Frederik kunnginngormat Naalakkersuisut. Tassa soorunami naatsorsuutigikannernikuuarput ingerlaannavik nutaamik, qanoruna. Kunngitaartussanngorneq paasigatsiguli tikinnissaat pilertortumik pisinnaassasoq naatsorsuutiginikuuarput. Taamaammat tupaallaatigivallaarnikuunngilara uanga kisiannili aamma pissanganartinnikuullugu paasigatsigu piffissami tassani tikittussaasoq. Kunngi Frederik arlaleriarluni nunatsinniinnikuuvoq, unali tikeraarnera tikittarneranit allanit qanoq allaanerutigissanersoq Naalakkersuisut siulittaasuanut apeqqutigaara. Kunnginngorsimalluni tikissagami, kisiannili inuttaa allanngornikuugunanngilaq aamma naapittarnerani kunnginngoreernerata kingorna taanna malunnareerpoq, taanna kinaassutsini kinaassuserivaa, allaassutigisassaa immaqa persuarsiornartortuusussaq tassaavoq kunngissaanani kunnginngorsimalluni tikissappat. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede kunnginngorlaamik tikeraartooqartussaalluni allat assigalugit qilanaarpoq. Tassa qilanaaraara, pissangagaara aamma anaanaa naalakkersuisuni siulittaasunngorsimatsiarlunga tikeraarnikuuvoq. Nunatsinni ukiut pingasungajaat matuma siorna. Massakkut ernera kunnginngorsimalluni tikeraarngaalerpoq. Taanna pissanganartuuvoq, qilanaaraaralu aamma innuttaasut naapinnissaat aammalu kunngip dronningillu innuttaasunik naapitsinissaat taanna pissanganarluni qilanaarnarnerpaajugunarpoq. Kunngip nunatsinnut asanninnerat arlaatigut maluginiartarpiuk? Tassa malunnartarpoq aamma naapikkaanni pissutsit qanoq ingerlanerat, silap pissusaanut tunngasut, avatangiiserput qanoq innersoq, ineriartorneq sumiinnersoq taanna soqutiginninneq annertoorujussuaq taanna malunnartarpoq. Nunatsinnut malinnaaqqissaarusunneq aammalu pissutsit qanoq ingerlanerinut, qanoruna, sumiissusersiorusaartuarneq, aammalu immaqa pinngortitami aamma soqutiginnittuunini, pinngortitamiittuunini, taanna soqutigisaqarfigeriaramiuk aamma silap pissusaanut tunngasunik pissutsinik aamma paasisaqarusuttarnera taanna malunnartorujussuuvoq. Aamma malunnarluni ikinnguteqartoq assigiinngitsunik, nunatsinniittarnerminngaanniit, ikinngutigilersimasaminik. Kingullertullu aperaara Dronning Mary avalaatissaneraa. Takussavarput piffissap taakaniinnittalu taanna takutikkumaarpaa. Múte Bourup Egedemut qujavugut. Erika, taamatut oqaatigineqartarpoq politikki kunngikkullu tassami imminut imatut atanngillat. Kisianni aamma taamaappoq. Unnummut takuvarput peqataasut Inatsisartuni ilaasortarparujussuit. Soormita? Kunngik aamma tupinnarpallaanngilaq kunngik oqartussaq kingullerpaajugami. Ila, nuna uagut maannakkut suli Danmarkip ataaniippugut, atavugut. Taamaammat suulluunniit aalajangerneqarpata kunngit akuersissutai pisussaavarput. Inatsit taamaappoq. Danmarkimi aamma taamaappoq. Taamaammat tupinnarpallaanngilaq aamma soorlu oqaluffinni qinnussigaangami kunngik qinnuteriarlugit, naalakkersuisut ilannguttarpaat ila taakku nuna aqutsisui. Taamaammat tupinnarpallu taakkuusarput aggersagaasut. Tassa aamma 2017-imi dronningikkit uigigalualu Upernavimmiit kujammut ingerlaqatiginikuuakka. Nunaqarfippaaluit illoqarfiillu taamani tikipparput. Taava aamma apeqqutigisarpara ilaannikkut inunnut. Namminersulivissagaluarattami kunngikkullu. Taamatut aperigaangama oqartarput kunngikkut soorunami kunngigissavarput suli. Ja. Taanna aamma oqallisaasarpoq. Taanna arlaatigut. Taanna uanga imminut aamma taama aperineqarnikuuvunga aamma taamatoqqinnaaq akivunga. Uanga kunngikkut nuannarigaara kunngeqqaannarusuppunga. Imminut namminiilivinnik aamma soorunami aamma isumaqatigivara taanna. Kisianni amerlanerit immaqa kunngeqqaannarusupput kisianni naluara taamaalisoqarsinnaanersoq, naalagaaffeqariaatsit assigiinngitsut arlariupput. Taakkua imaattormaassavagut. Kisianni aamma kunngeqqarusunngitsunik amerlatsikkiartorput, kunngeqqarusunngitsunik namminiilivikkusullutik, uagut nunatut namminersuittutut perusuttunut kunngikkunninngaanniit avissaarluta. Ilissimi kunngikkit qanoq isumaqarfigivisigit? Uanga pingaaruteqartippakka. Ingammik aamma ilimagivara namminersulivissagaluarutta kunngikkut atajunnaarluni Frederik tikeraartarumaarpoq nunatsinnut. Ilimagilluinnarpara taanna. Kisianni piareersimasorinngilanga namminersulivinnassatsinnut. Uanga aamma taanna isumaqatigaara piareersimasorinngilara nunarput. Aamma Frederik asanarnermi. Kunngeriinnarusullugulu namminersulivikkusullungalu kisianni aamma nunarput piareersimasutut isiginagu. Kisiannimi aamma namminiilivissagaluarutta ila, ataqqinaammik pisortatigoortumik tikeraartoqaraangat præsidentiuppat, kunngikkuuppat, nunat allat kunngikkorippata, taamatut qaaqqusisarput, tikilluaqqusisarput, nunani allani taanna takusarparput. Taamaammat qanorluunniit pisoqaraluarpat tikittarnissaa qularnanngilaq aamma taamatut ilassinneqartarnissaa. Kunngi una oqaluuserinaviipparput inuppalaassusaa. Ullaaq manna aamma tikikkami nulialu inuppalaarnerat kingumut takeqqipparput. Eqqissiallannarpa? Kunnginngorpormi kunngissaanani. Neriuutiga uanga tassa taannaaginnaavissasoq tikittartoq inuk taanna. Nulianilu aamma ilimagivara kunngerput nunamut tunnganermik. Taava nulia aamma taamaaqataalluni. Ila imminnut Maryp meeqqanik sullissunik nuannarilluinnarpaa. Ullaaq takuarput inunnik kutaaqsisaqattaartut ila kunngiugaluarluni. Takorloorsinnaanngilara dronning Margrethe dronningiugallarmat taama qanitsigisumik kutaarsisaqattaarsimassagaluartoq. Uanga naatsorsuutigereerpara taamaanissaa, inuit allanngortikkuminaatsisaraat, ileqqut allanngortikkuminaatsisarmata taamaammat allanngorujussuarnissaa naatsorsuutigisimannginnakku. Kisianni nuanneq kunnginngorluni tikinnera taama aamma pissuseqarluni. Tassa nammineq tamatta ueqarpugut. Nuliatut uerput aamma tapersersornissaa pingaaruteqarpoq. Maryp uini qanoq tapersersortigivaa? Takivara imaattoq aviisini allaaserineqarnerani, taamaattuuneq assigiinngilaaramik inuttut. Taava Mary tunuaniitussaqqissoq imaat aqutsilluni pisortatigoortumik pilluni ila Frederik imaattornermik. Inuppalaarnermik taava aamma pingaartorsiorujussuarnissaminnik soqutigisaqanngilaarsinnaasarluni. Taamaammat, taamaattumik nuliaqarnera ima pingaartorujussuuvoq, uanga aamma isumannik arnaq aqutsillaqqikkunni suna tamarmi ajornavianngilaq, aamma uiga ajornavianngilaq. Kisianni malunnaqaaq ataqqinassusia aamma qaffatsikkaa nuliata. Piginngisai, ima pigigami ima egenskaber, piginnaanerit piginngisai imminnut, ima illuatungi imaattoq ikorfartoqatigiikkamik. Nassuerutigissavara ukiut 20 sinnerlugit matuma siorna neriunnikuugaluarpunga Frederik kalaallimik katissasoq. Qaanaamiittarmat ila. Kisianni Mary ilumut eqqissisimanngaarmat tulluarujorujussuarput. Imminut una taanna tapersersoqatigiinnissaq nuliaq uillu qanoq pingaaruteqartigisoq, Ulla? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Illuatungerput naapittarparput. Soorlu uanga uiga naapikkakku illuatungerluinnara. Uanga pigigisakka taassuma pigivai. Pigigisaat uanga pigivakka. Taava aappariileqqaarnitsinni immitsinnut naapinniarsareqqaarpugut, soorunami immitsinnut ilinniarpugut. Aporaaffeqarpugut allatuulli. Aamma Maryk Frederik taamaassimassapput assigiinngeqigamik. Imminut nassaariartuaarluni, imminut ataqqilluni, aapparisaq ataqqillugu, killissaq ataqqillugu. Nassaarilluarsimasorujussuupput. Assut. Tulluaqaat. Ila. Illit namminersortugut aamma atisaarniarfigiteqarlutit. Illuatigut tapersersorneqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva, una kunngiivoq tassami inunngorpoq kunngiulluni. Nuliaminik tapersersorneqarnissaanut pisariaqartippaa. Taanna soorlu illit namminersortuuvutit, tapersersorneqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Immaqa ataatsimut isigissaanni taanna pingaarnerpaavoq tapersersorneqarnissaq, paasineqarnissaq, ila soorlu namminersortuulluni oqittuinnaaneq ajorpoq. Aamma ilimaginngilara kunngiulluni suliaq oqittuinnaanavianngillat. Imminut akuereqatigiikkaanni taavalu soorlu uanga ulloqartarpunga qasorujussuarlunga, meeraqarpunga mikisumarlunga, namminersortuuvunga, ullut ilaat qasuffigerujussuartarpakka, taava pisariaqartittarpara akuerineqarnissara taamaaffinni. Imminerneqalaarlunga, imaanngilaq eqiagigikkasoq. Taamaattoqanngilaq. Taava kisianni akuerineqaraangama misigisarpunga, nunamut tullunga, tapersersorneqarlunga, taanna isumaqartorujussuusarpoq uannut. Taava aamma ilimagivara uku kunngilu, kunngi Frederik Marylu assigiinngissuserujussuata imminnut tapersersoqatigiinnerat pillugu ukiorpassuit imatut anguneqarpoq, meeraqarput sisamanik. Imminnut tapersersoqatigiittorujussuupput, Mary qallunaatut ilinniartinneqarpoq, ila sorpassuit isigisinnaavagut imminnut akuerinerat, imminnut tapersersornerata, tassa taakkua annertuumik kivitarivaat. Mary nunarsuup illuaninngaanneerpoq, Australiaminngaanneerpoq, massakkut Kalaallit Nunaanniippoq. Uiata aamma nuliani oqaluttuulluartarsimassava nunarput pillugu allallu, Erika? Ima, ukua kunngikkormiut tamakkiisumik isigigaanni imaattoq qaamaasaqartorujussuupput, dronning taamaakkami qaamaasaqartorujussuugami aamma malunnarpoq, meeqqani taakkua imaattoq aamma qaamaasaqarnissaat pingaartikkaat aamma ernittani. Taamaammat maluginiartarpara ukuartaaraangamik ilinniartinneqartarput qallunaatut oqalussinnaanissaat, ila nunani allani taanna piumasaqaataavallaarpasinnaajorpoq. Taavalu aamma oqaluttuarisaanermi ilisimasaqarnissaa, kulturimi ilisimasaqarnissaa. Mary malunnartorujussuusarpoq aamma illersuisutut arlariinni nunatsinninngaanniit inissisimasarami ilisimasaat annertusoq nunatsinni. Taamaammat kunngikkormiut tamakkiisumik isigalugit qaamaasaat annertoorujussuupput, aamma nunatsinnut tunngasut qaamaasaat annertoorujussuusut malunnarpoq. Taanna qanoq pisariaqartigiva nunarput pillugu ilisimasaqarluarnissaa? Uagut amerlanertigut qallunaanut eqqartuigaangatta narrujuummissutigisartagarput ilisimasakippallaarmata. Uagut illuatungaani qallunaat nunaanni ilisimasanik ulikkaarpugut atuartiffimmi peqqusaammata. Aamma qallunaat taamaakkaluarput kunngeqarfimmi ilaagatta. Kisianni amerlasuut ilisimaatorujussuusarput nunatsinni pillugu. Taamaammat nuannaajallarujussuartarpugut ingammik qallunaat kalaallisut oqarsinnaagaangat nuannarilertarparput ingerlaannaq. Aamma oqaluttuarisaanitsinnut tunngasunut ilisimasaqarluaraangat nuannarilertarparput. Illuatungaani taamaanngikkaangat quianaagisutut pissusilersortarparput. Soorlu taamaalilluta. Ila taanna aamma ataqqineqarnissarput pingaartikkatsigit. Taamaammat kunngikkormiut uagutsinnut ataqqinninnera ilisimasaqarnera malunnartumik ataqqineqaatigivaat nunatsinni. Tassa ukiutoqqami dronningi oqalugiaraangami nunarput eqqaalluartarpaa kalaallisullu oqalaartarluni. Immaqa aamma kunngi taamaaliumaarpa? Oqalaartartareerpoq. Ja. Arlaannik aallakaatitassiani oqallaqqittorujussuuvoq, anaanamininngaanniit oqallaqqinneq, immaqa naammassuk oqaluttarpoq. Ila. Qavaanani. Ja, qavaanani. Uanga paasinavianngilarput oqaluttoq. Aap, tassa Qanorooqartussaavugut, taamaammat unillatsialerpugut, tassuuna Qanorooq aallakaatinneqartussaavoq. Qanorooqareeriarpat, aqagumut silassaq tusarliunneqareeriarpat, maanga studiatsinnut Katuamullu peqqikkumaarpugut. Tassa minutsit 15-it missaat unillatsiariarluta maanga uteqqissaagut.